Tide na di 22nd de ɔf Sɛptɛmba 2022. Bɔt duya, a op se yu de rimind pipul dɛn o fɔ se wetin? Se rayt naw na di ɔpɔtyuniti as di sɛkɔn fez de go ɔn ɔf di vota rɛjistreshɔn prosɛs. I de go ɔn rayt naw, di sɛkɔn fez, ɛn i go dɔn ɔn di 4th ɔf Ɔktoba 2022. If yu nɔ rɛjista fɔ vot, yu nɔ go ebul fɔ vot. Simpul. If yu nɔ rɛjista, yu nɔ go ebul fɔ vot bikɔs yu nid di kad we na in go mek yu ɛlijibul. Yu nem nid fɔ de na di sistɛm we na in go mek yu ɛlijibul. If yu dɔn 18 ɔ if yu gɛt fɔ 18 bay di 24th de ɔf Jun 2023, 24/6/23, ɔ yu se 6/23/24, ɔ nɔ, na 6/24/23. Tek tɛm, Triple A, nɔ kam sɛn am go lɛk aw. Bɔt ɛniwe, wi gɛt pat fɔ ple. Di ECSL tu, dɛn gɛt dɛn pat fɔ ple. Udat ɛlijibul, mek i ebul fɔ rɛjista. Udat nɔ ɛlijibul, mek i nɔ ebul fɔ rɛjista. Tide tɔpik: di 2023 fiskal ia, dɛn dɔn sidɔm, dɛn dɔn bigin tɔk bɔt am tru di Ministry of Finance. Dɛn de kɔl difrɛn instityushɔn dɛn, MDAs dɛn, ministri, dipatmɛnt ɛn ejɛnsi dɛn na Salon, we de risiv frɔm Salon mɔni, dɛn bɔjɛt fɔ kɛri ɔn dɛn biznɛs, mek dɛn kam tɔk da las wan we dɛn bin gi dɛn, aw dɛn spɛn am. Dɛn wetin dɛn nid fɔ nɛks ia. Yu yɛri wetin a se? Lɛ a ripit am bak. A se dɛn dɔn sidɔm rayt naw. Ya? Ministries, departments and agencies. Dɛn dɔn lɔnch am bikɔs na tin we kin rɔn into almost a month, we ɔlman de kam, ɛvribɔdi gɛt in dez dɛn we dɛn de go. Dɛn gɛt a panɛl we dɛn de go ɛksplen dɛnsɛf to. Yu dɔn ɔndastand, ɛn? Oke. We dɛn sidɔm, dɛn de ɛksplen fɔ se, bɔt una bin gi wi 2 liɔns. Dis 2 liɔns ya, na A, B ɛn C, na so wi spɛn am. So fɔ nɛks ia, wi gɛt fɔ nid 4 liɔn. Wetin mek wi nid dis 4 liɔn ya? Na bikɔs wi gɛt fɔ du X, Y, Z. Yu ɔndastand? Yu ɔndastand naw, ɛn? Oke. Wɛl, lɛ wi tɔk smɔl. Bɔt ɛniwe, dis sem bɔjɛt we dɛn de go sidɔm, we ɔlman de go prez insɛf, wi gɛt palimɛnt we de du ovasayt. Wi gɛt di Auditor General we de du in yon, bikɔs na mɔni we gɔvmɛnt gi, na sistɛm we gɔvmɛnt put in ples, na in ɔditɔ de go chɛk ɔn. Palimɛnt na dɛn de apruv. We palimɛnt apruv, palimɛnt sɔpoz fɔ gɛt an ovasayt we de insɛf de go du in wok pan dis wan gren mɔni. So yu go want fɔ aks se, oke, if ɔditɔ de du in wok, if palimɛnt de du in wok, dɛn way wi de tɔk bɔt kɔrɔpshɔn? Yu se wetin? Bɔt a nɔ yɛri. Yu lɛ a aks yu bak. A se, dis sem mɔni we dɛn kin dɔn go apruv, ya? Dɛn nɔ de gi dɛn witawt palimɛnt apruval o. Da sem mɔni de, Palimɛnt gɛt an oversight fɔ chɛk wetin dɛn bin apruv, wetin dɛn bin se. Dɛn de kam fɔ go tɛl Palimɛnt bak wetin mek dɛn nid dis mɔni and all these things bifo Palimɛnt apruv. Palimɛnt gɛt an oversight of da institution de, da ministri de. Auditor General, ivin insay di ministri, dɛn gɛt an internal audit fɔ dɛnsɛf. Dɛn di gɔvmɛnt naw sɛf de probe wetin i dɔn spɛn. Auditor General bak de kam, i kam wach insay. Se aw una spɛn dis mɔni? Bɔt as i mek kpam, dɛn bigin, kɔrɔpshɔn. Dɛn tu pipul ya, if dɛn de du dɛn wok, wi go de ala kɔrɔpshɔn? Imajin we di Auditor General dɔn dɔn in wok. Ya? Palimɛnt gɛt in yon wok bak o, oversight. I de stil kɛr wetin in fɛn ɔt to Palimɛnt fɔ mek Palimɛnt luk am bɛtɛ bɛtɛ wan. So sɔntɛm Palimɛnt in oversight, i mis sɔntin dɛn. Ɔ sɔntɛm di ɔditɔ in luk pas mak insay. Bɔt udat di bɔk de stɔp ɔn egen? Nɔto Palimɛnt? Palimɛnt. Na dɛn bak dɛn de go an ova to. Ɛn Palimɛnt gɛt di mandet fɔ diskɔs wetin de insay di Auditor General ripɔt. Bɔt ya, ɔmɔs tɛm Palimɛnt dɔn diskɔs am? Dis Palimɛnt we wi gɛt naw, ɔmɔs tɛm dɛn dɔn diskɔs di Auditor General ripɔt? Di las tɛm na ya we wi de tɔk bɔt Palimɛnt in wok, Palimɛnt na dɛn bin kam gi wi dɛn ripɔt kad. Yu mɛmba wetin dɛn bin tɛl wi? Dɛn tɛl wi se dɛn de wok. Dɛn gɛt tin dɛn we dɛn bin go fɛn ɔt, various committees dɛn, we dɛn bin kam bak, we dɛn kam put na tebul. Ivin insay dis hiarin we dɛn de gɛt rayt naw, di bɔjɛt, civil society dɛn de de, parliamentarians dɛn de de, di ministries dɛn de de. Dɛn ɔl de de o. Bɔt yu go want fɔ aks se, Ministry of Finance we de kɔndɔkt dis bɔjɛt hiarin, us yardstick we dɛn de yuz? Us yardstick? Wetin dɛn de yuz fɔ se, oke, EDSA, na una de bifo wi, ɛ? Las ia, wi gi una 1 million leones. So, EDSA, pliz, dis 1 million leones, aw una spɛn am? EDSA go se, wɛl, wi bay kebul, 100,000. Wi bay fyuɛl, 200,000. Wi bay stationaries, 300,000. Wi pe staf, 500,000. Dat na EDSA de ɛksplen dɛnsɛf to di kɔmiti. Se na dis dɛn spɛn. Dɛn di kɔmiti ya go luk se, wɛl, EDSA, una se una spɛn A, B ɛn C. Bɔt insay di ɔdit ripɔt, i de sho D, O, A. Se bifo di mɔni kam, it's dead on arrival. So wetin apin? EDSA go se, wɛl, a wan rifa yu to Palimɛnt, wetin dɛn bin fɛn ɔt, we wi go ɛksplen wisɛf to dɛn. Dɛn dɛn go se, nɔ, wet. Bɔt anti-kɔrɔpshɔn bin se una fɔ kam wit. Yu tink se wetin a ɛksplen so na in de apin de? Aw di kɔmiti go ebul se, bɔt na so Palimɛnt se? Bikɔs Palimɛnt nɔ de dibet, Palimɛnt nɔ de probe into di ɔda tɛm, Palimɛnt go to di extent i se di Auditor General in ripɔt na mere opinion. To dɛnsɛf insay palimɛnt, na dɛn kɔrɛkt dɛnsɛf se, nɔ, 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 nɔ. Auditor General ripɔt nɔto opinion o. Nɔto opinion. Bikɔs palimɛnt, we dɛn bin de pɔynt finga pan dɛn se dɛn kɔrɔpt, dɛn dɛn se na jɔs perception, na opinion. So we di Auditor General in kam insay bak, a tink na in de bin wok fɔ dɛn, na in dɛn se, wɛl, una lɛ wi lik am dis se na opinion. Na in dɛn kam bak, na in dɛn lik am se di Auditor General opinion na jɔs di, dis nɔto opinion. Dis nɔto opinion o. I de na wi kɔnstityushɔn. Ɛn una palimɛnt, na una ɛndɔs am. So way naw una de kam se na opinion? Ɛn sɔntɛm, bikɔs ɔf frɔm da tɛm we dɛn se na opinion, na in mek dɛn nɔ de diskɔs am. Bɔt naw dɛn dɔn go sidɔm. Dɛn wan dɛn de ɛksplen aw dɛn spɛn, di MDAs dɛn, na dɛn de ɛksplen aw dɛn bin dɔn spɛn. Bɔt udat de vɛrifay se na tru dɛn de tɔk? Udat? Bikɔs di instityushɔn we na di Auditor General, na dan de na in yon wok fɔ si se dɛn bɔjɛtri mɔni ya we dɛn de go gi dɛn, dɛn ebul fɔ gi akawnt fɔ am. Bɔt oya, i de apin? Nɔ. Bɔt we yu luk bak, di gɔvmɛnt bak tru di Ministry of Finance sɛf gɛt pat fɔ blem. Bikɔs yu gɛt fɔs kwata, sɛkɔn, tɔd ɛn fot kwata. Sɔm man nɔ de gɛt in fɔs kwata. A nɔ du di American quarter. Sɔm man nɔ de gɛt in fɔs kwata te insay di tɔd kwata. Aw yu nɔ ɛkspɛkt kɔrɔpshɔn fɔ de? Yu gi bɔjɛt se 1 milyɔn na in a nid fɔ di ia. So di Ministry of Finance se, oke, fɔs kwata we na di fɔs 3 mɔnt, wi de gi una 250 fɔ mit ɔp di fɔs 3 mɔnt. Bay di tɛm i de rich to di sɛkɔn kwata, wi gi una anɔda 250. Bay di tɛm i de rich di tɔd kwata, wi gi una anɔda 250. Dɛn na di las kwata, bay di tɛm wi de ɛnta am, wi gi una anɔda 250. 1 milyɔn. Bɔt nɔ, nɔto so i de apin o. In some cases, we dɛn de insay sɛkɔn kwata, tɔd kwata, na in dɛn de gi dɛn fɔs kwata mɔni. So us majik yu ɛkspɛkt da pɔsin fɔ dɔn ple frɔm di fɔs mɔnt to di sikst mɔnt ɔf di ia? Us majik i fɔ dɔn ple? Yu se pipul dɛn we dɛn de pe 600,000. If dɛn chɛk dɛn bɔjɛt at the end of the year, at the end of the month, i pas 600,000. Transpɔt alon, alon transpɔt go tek ɔmɔs tawzin? Ɔmɔs fidin go tek? Bikɔs na di minimɔm wej da wan de. So di majik we di pipul dɛn de ple fɔ sɔvayv ɛvri mɔnt, na in di gɔvmɛnt de ɛkspɛkt bak di MDAs dɛn fɔ du. Oke, yu no wetin? Tru Radio Democracy. A jɔs wan bring kam mek wi lisin aw di lɔnchin prosɛs bin go lɛk. Yɛ? aw i bin go lɛk. Jerome Ibrahim, thank you for the stars. Aratu Kekaba, thank you for the stars. Yu gɛt di stars, Iba nɔ, Ibam, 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 Ibam. Lɛ a luk fɔ egen bifo a de go. Patrick Williams, thank you for the stars. Appreciated, sir. Churchill Stevens, thank you for the stars. Wetin yu dɔn gi stars tide, tɛnki, tɛnki. Bɔt lɛ wi jɔyn Radio Democracy naw. Lɛ wi lisin aw di launch of the budget hearing bin apin. Na di vice president, yu no se in de na di kɔntri rayt naw. So na in bin launch am. Fatima Ba, thank you for the stars. Lɛ wi lisin. Ya, di Ministry of Finance kin ol bɔjɛt diskɔshɔn fɔ ministri, dipatmɛnt, ejɛnsi ɛn state-owned enterprise dɛn lɛk NASSIT, Salone Shipping Agency ɛn ɔda wan dɛn. Usay dɛn instityushɔn dɛn ya go tɔk bɔt dɛn pas aktiviti, chalenj, aw dɛn yuz di kɔpɔ we dɛn gi dɛn insay di las fiskal ia, ɛn sɛf dɛn plan aktiviti ɛn di kɔpɔ we dɛn nid fɔ du dɛn aktiviti ya. As we fɔ stat di 2023 fiskal ia, mek di Ministry of Finance dɔn ol bɔjɛt iarin togɛda wit dɛn patna dɛn Wɛnsde, Sɛptɛmba 21 dis ia. Di fokɔs fɔ dis ia bɔjɛt na fɔ gɛda kɔpɔ fɔ implimɛnt gɔvmɛnt divɛlɔpmɛnt program dɛn. The budget is the key tool that through which we will allocate resources in an equitable way. Di bɔjɛt na in na di pawa steshɔn, na in na di jɛnaretɔ of which dɛn de ebul fɔ mek tins kɛri ɔn na di kɔntri. Lisin o, ya? To meet the needs and aspirations of citizens living here or people operating within the economy. Fɔ mit di nids ɛn wetin di sitizin dɛn de aspaya fɔ. Na in mek dɛn de du dis bɔjɛt fɔ mek dɛn go ɛksplen, fɔ mit di nids. Oke. And the policies and the reform agenda that will be discussed will shape the preparation of the 2023 budget, which will later be presented to Parliament for scrutiny and approval early November this year. Wetin dɛn de kam diskɔs na ya naw, na in go shep aw di 2023 bɔjɛt gɛt fɔ luk lɛk. Bɔt egen, i de rimaynd wi se nɔto de i de faynalayz o. Dɛn de kam go na palimɛnt. Palimɛnt na dɛn de go skrutinayz. Dɛn na dɛn de gri se, wɛl, yu se yu want ɔmɔs? 1 milyɔn? Na di ɛksplaneshɔn we yu du so, na 500 naw wi de gi yu. Na palimɛnt in yon wok da wan de. Wɛl, na di tɛm da wan de we dɛn bin pɔynt finga pan palimɛnt, se palimɛnt kɔrɔpt. Dɛn se bikɔs MDAs dɛn kin go brayb fɔ mek dɛn bɔjɛt, wetin dɛn de aks fɔ, dɛn go gi dɛn. Nɔto mi se. A se, according to perception survey, na so dɛn bin pɔynt finga pan palimɛnt. Ɔrayt. Because the budget details with the allocation of the financial resources of the state covers wide range of consultations that must be undertaken. Di bɔjɛt in ditel, ɛn we i gɛt fɔ du wit mɔni biznɛs, i kɔva di ɛntaya kɔntri, wide range of ɔl sɛktɔ dɛn. So na in mek dɛn nid fɔ skrutinayz. A jɔs ɛksplen to yu na ya wan ɔf di skrutini we di kɔnstityushɔn gi, we ɔditɔ ɛn palimɛnt, so dat pɔsin nɔ go spɛn di mɔni, yu nɔ go go aks fɔ mɔni, yu spɛn am lɛk se wetin na yu yon. Nɔ de go tek mɔni fɔ jama. Nɔ, yu wanga wit yu rɔtin bɛlɛ, yu lik am dɔŋ, malokɔng, jɔs lɛkɛ dat. Nɔto so i de wok. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin. Involving both state actors but also non-state actors. Over the years, we have focused the policy hearing more on budgetary allocations. I se di ia dɛn we dɔn pas, dɛn fokɔs mɔ on the allocation. Di allocation, ɔmɔs dɛn de gi ɔlman. Yeah? And expenditures for various sectors of the economy. Ɛn wetin na di expenditure? This year, within our discussions, given the tight evolution of our fiscal space, Bɔt dis ia, bikɔs ɔf di fiscal space i tayt, i se trade, di allocation, di expenditure, na in dɛn bin de fokɔs pan. I se, bɔt fɔ dis ia, di fiscal space tayt, di mɔni we de, i nɔ bɛtɛ. Lɛ wi mek am da we de, lɛ yu ɔndastand. So wetin na di plan, sa? We've deemed it very important to encourage all stakeholders to also discuss resource allocation or resource mobilization. I se naw, wi want fɔ ɛnkɔrej wi fɔ ɔlso diskɔs resource allocation. Wit wetin? Issues that will support the implementation of the priority programs and projects that will identify to bolster our recovery from the shocks that we are facing right now. I se fɔ mek wi ebul kam wit program dɛn we go ebul bring kam mɔni. Program dɛn we go bring kam mɔni, we go ɛp wi pan dis kayn tayt fiscal we wi de pan so naw. Oke. Sheku Fantamadi Bangura na di Deputy Minister of Finance wan, de tɔk bɔt di importance of budget discussion, as i se dis na di means we gɔvmɛnt de yuz fɔ gi kɔpɔ to MDAs dɛn fɔ implimɛnt gɔvmɛnt program ɛn luk insay di activity of state-owned enterprise fɔ no if dɛn mek prɔfit ɔ lɔs fɔ di state. Bɔt Fantamadi Bangura se di Ministry of Finance pozishɔn fɔ di nɛks fiscal year na dat dɛn nɔ de faynans nyu projɛkt dɛn, as dɛn de ɛkspɛkt MDA dɛn fɔ kɔntinyu wit dɛn projɛkt dɛn. Resource allocation in FY 2023 will be driven by the need to consolidate all ongoing policy commitments. Yeah. Ɔl ongoing tin dɛn we yu bin dɔn tek we yu nɔ dɔn it. Tin we yu bin dɔn tek we yu nɔ dɔn it. Dɛn de consolidate ɛn de bring dɛn ɔl to wan. Yeah? Us ministri we bin dɔn go tek, we bin dɔn go tɔk se na so i go du, we i nɔ du am? Dɛn se dis ia, we a min dis ia naw na fɔ nɛks 2023 o. Dɛn ɛkspɛkt yu fɔ consolidate. Bɔt wet o. Ilɛkshɔn de nɛks ia. Bɔt ɛksplen to wi fɔs, bɔt lɛ wi ɔndastand fayn. Bikɔs ilɛkshɔn bɔjɛt, nɔ, tɔk, tɔk, Mista Sheku, lɛ wi yɛri yu. And completion of priority infrastructure projects. So, what does that mean? The focus will be to consolidate and complete priority projects, especially on roads. Oke. So, projɛkt we una bin dɔn tek fɔ kɔmplit am, especially rod projɛkt dɛn, fɔ be completed. We were promised se the end of 2022, all donor-driven road projects will be completed. A nɔ no if yu mɛmba da wan de. Bɔt if yu na kɔstamɛnt na ya, if yu na rɛgyula lisina na ya, yu fɔ mɛmba se las ia, di Ministry of Works bin dɔn tɛl wi se 2022 ending, all donor-driven road projects go be completed. Dɛn gi wi tu mejɔ wan insay Fritɔŋ we mi nɔ de fɔgɛt. We na da wan na Goderich, di Peninsula Road. Dɛn tɛl wi se da wan de de kɔmplit dis ia. Di Hillside Bypass Road, dɛn tɛl wi se i de kɔmplit dis ia, end of 2022. Ɔmɔs dez lɛf? Triple, a go se dez. A mɔnt. Oke. Ɔmɔs mɔnt we lɛf fɔ mek dis ia ɛnd? Wɛl, yu nɛva no. Projɛkt, a nɔ no fɔ di wan na di Peninsula, bɔt a no se big wok de go rayt naw na di wan na di Hillside Bypass Road. Di onli prɔblɛm we a si na di wan we fɔ go ɛnta Blackhall Road, di ɛntrans na Blackhall Road. Pas if dɛn stat am, a nɔ no. Bɔt a nɔ si am yet dɛn dɔn stat am. Oke. Dɛn dɛn bin nem mejɔ wan dɛn bak na di prɔvinsis. Mejɔ wan dɛn we dɛn bin nem. Bɔt ɔltɛm dɛn kam ya, wi gɛt fɔ kam rimaynd dɛn. Wi jɔs nid fɔ jɔs ple da klip de bak. Lɛ wi jɔs rimaynd dɛn se, bɔt na so una bin tɔk o, se by the end of 2022, all donor-driven road projects will be completed. Ɛn fɔ wi na Fritɔng, di tu mejɔ wan, Peninsula ɛn di Hillside Bypass Road. Dɛn tu dɛn de, dɛn bin prɔmis wi. Lɛ wi kɔntinyu. Bridges, hospitals. So, nɔto rod nɔmɔ, i se bridges, hospitals. So una we bin dɔn kɔlɛkt mɔni fɔ rod, fɔ brij, fɔ ɔspitul. Oke. Water. Wata. So wi gɛt pipul we bin kɔlɛkt mɔni fɔ wata. Di wata na fɔ bin go ɛn dig bɔɔol dɛn, na wata wɛl dɛn, una Guma, una Salwaco. Na in de ful ɔp Miller tank dɛn, una fɔ mek klin wata tru di pɔmp, mek i rich na pipul dɛn os. Bɔt ɛniwe, wata. Oke? The energy sector, while maintaining the smooth running of the state administration. Dɛn se una fɔ finish dɛn wan ya. Kɔnsɔlidet, finish, wayl una stil menten di smut rɔnin. Na fɔ lɛ yu nɔ go kam tɛl wi se bikɔs yu de pan de tray fɔ kɔnsɔlidet ɛn finish, na in mek i de se i bak am ɔp wit wetin, wayl yu go menten di smut rɔnin. Wi nɔ want galɔp, wi nɔ want pɔtol. Oke. That's a clear policy statement, and so if you heard from the DS, be very prudent about your aspirations for the projects that are on your budget propositions in respective sectors. We are not expecting new interventions or projects in the course of FY23. Wi nɔ de ɛkspɛkt nyu ɔ intavɛnshɔn ɔf a nyu projɛkt. Da wan we yu ol, dɔn am. Wɛl, yu bin dɔn dɔn yu yon. Wɛl, wetin a go se fɔ yu? Yu we bin dɔn dɔn ɔl wetin yu bin se yu de du. Wɛl, jɔs chil. A taya. Ɛniwan de we dɔn dɔn wetin i bin se i de du? Wɛl, if yu bin dɔn dɔn wetin yu se yu de du, fɛn bonya. Yɛs, fɛn bonya. Nɔ chil o. Fɛn bonya. Put bonya ɔntɔp. Fɛn aysin, lɛ yu put am pantap di kek. Ya? Oke. Lɛ wi kɔntinyu. World Bank na ki patna to Salone divɛlɔpmɛnt, we mek di World Bank kɔntri manija na Salone, Abdul Muonji, kɔl ɔn gɔvmɛnt fɔ pe ki atɛnshɔn to agrikɔlchɔ, layt ɛn gi trɛnk to di wɛlbɔdi sɛktɔ. The government commitment over the last couple of years has demonstrated increased focus on human development capital. Di gɔvmɛnt for the past couple of years, i se fokɔs ɔn human capital development. That is true. Wi de yɛri am. Wi de yɛri am. Wɛl, sɔntɛm, a nɔ no fɔ yu. Mi, a de yɛri am. Human capital development. A de yɛri am. Ɔrayt. A stɔp am de. A de yɛri. As we see in the priority government, over 22% of the budget is earmarked towards improvements in education, for example. Aw dɛn dɔn de du gud wok pan ɛdyukeshɔn, fɔ ɛgzampul. Na World Bank de tɔk. Human capital development, dɛn dɔn de du gud wok, di gɔvmɛnt dɔn de du gud wok pan ɛdyukeshɔn. I yuz ɛdyukeshɔn as an example. Oke. The energy sector, because it remains a critical sector in terms of unlocking growth. The energy sector. O. Naw wi gɛt tri sɔs ɔf layt. Di wan na wata, di wan na Ivory Coast, ɛn di wan we wi bin dɔn de gɛt. Bɔt wi stil de gɛt blakawt. Wi stil de gɛt. Bɔt nɔmɔ, i bɛtɛ pas aw i bin de trade. Bɔt if wi gɛt tri sɔs we de gi wi layt, if nɔmba 1 nɔ gi wi, way nɔmba 2 ɛn 3 nɔ go gi? If nɔmba 2 nɔ gi, way nɔmba 1 ɛn 3 nɔ go gi? Wi gɛt tri sɔs rayt naw. Mi na Freetown a de tɔk bɔt. Tri. Bɔt wi de gɛt blakawt. Bɔt nɔmɔ, i dɔn bɛtɛ pas aw i bin de few months ago. I dɔn bɛtɛ pas am. Bɔt wi de gɛt blakawt. Ɛn? I can't wait for the day we wi de gɛt 7 days uninterrupted light. 7 days. 7 days uninterrupted light. If wi gɛt am na Salone, wetin a go nid fɔ du? Ɛn? Wetin a go du? Tɛl mi ba. World Bank de pan tɔk. Yɛs, dɛn gɛt difrɛn projɛkt. Even the American government, through the American embassy, gɛt projɛkt we if ɔl dɛn projɛkt ya we dɛn de tray fɔ implimɛnt kam to pas, trɔst mi, blakawt go bi thing of the past na Salone. If ɔl di projɛkt dɛn we wi de yɛri, if tru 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 tru, it's implemented, i go bɛtɛ fɔ wi. Oke. Lɛ wi de go. Agriculture, as I mentioned before, is another sector where we really need to reallocate more resources, not on administration per se, but I really E, i dɔn tɔk. I se agrikɔlchɔ, na de wi nid fɔ fokɔs mɔ. I se nɔto administration of agriculture. E, i dɔn rich na mi len rayt naw. Bia mi o, ya. Bia mi. Ɛn? I se agrikɔlchɔ, di gɔvmɛnt nid fɔ fokɔs pan am, bɔt nɔto di administration part of the agriculture. Nɔmɔ. World Bank. World Bank. So i tan lɛk se na di administration pat nɔmɔ na in una si dɛn de fokɔs pan, ɛn? Na tru. Nɔto in nɔmɔ. Wet. Tɔk am bak. Mi, a wan yɛri bak. Agriculture, as I mentioned before, is another sector where we really need to reallocate more resources, not on administration per se, but really focusing more on research, extension. Research, extension. Knowledge is power. I'm telling you. Knowledge is power. A de tɛl yu. Wit ɔl wetin a de lan rayt naw, wit ɔl wetin mi de lan, it's sad. It's sad. A go tɛl yu se agriculture in Sierra Leone is zero. Wit wetin a de lan naw, agriculture in Sierra Leone is zero. We i kam to animal, we i kam to vegetable produce. In fact, the other day, after taking a class, wetin wi kɔl se dɛn de mɛn animal na Salon. Trust me, na animal cruelty wi de du de. Wetin wi kɔl se na mɛn wi de mɛn to the sheep, the goat, the cow. Yu no se yu kin ebul communicate to dɛm? Yu no se yu ebul tɔk to dɛm? Dɛn se, Triple A, na wetman trenin na yu de go tek. A taya. Bikɔs yu dɔn lɛk wetman trenin fɔ tɔk to got ɛn ship ɛn kaw. Se dɛn de lisin. Yeah. I'm telling you, knowledge is power. So we World Bank de tɔk bɔt training and expansion, wetin nyu we wi de kam wit insay agriculture? Wetin nyu? Ɛn? Wetin nyu? Ɔltɛm wi put, lɛk Renata de tɔk, ɔl de dɛn tay dɛm, tay, put rop na nɛk. Nɔ. Nɔ. Come on. Triple A de kam. I'm in love o. I'm in love right now. Hey, I'm in love with this new passion. Seriously though, I'm in love. Nɔ lɛk aw a lɛk Sierra Network te i dɔn rich usay i rich so. Ɛvride we a de lan. Ɛn? Ɛvride we a de lan. I'm like, my, agriculture na Salon. Yu go ivin tink to se, dɛn minista dɛn we de go ɛn access, dɛn gɛt dis fam, dɛn gɛt dat fam. The other day, a mek lɛ di kamɛra go waka. Dɛn se na di Speaker of Parliament na in wɔri. We a se, ah, yu se wetin? Nothing innovative. Natin we dɛn de kam wit. David Bangso se nɔto mi wan gren de wach ɛn lan o. Nothing innovative we dɛn de kam wit. Di sem we we wi pipul dɛn bin dɔn de du, na di sem we ɔlman de du, and you want a different yield. Nɔ, i nɔ de wok so. Wi we de kam insay naw, wi nid fɔ stɔdi, lan, ɛn kam with a different, you know, way of doing things. If not, na di sem stori nɔmɔ. Na mek wi nɔ ebul fid wisɛf. Wi nɔ ebul. Wit wetin wi de du so, lay lay, we can never feed wisɛf. Mi, a de tɛl yu naw. So if World Bank de se wi nid fɔ put mɔ emphasis pan agriculture, bɔt nɔto administration nɔmɔ. Ɔltɛm wi ol wetin? Pepa ɛn pɛn. Ɛn? Wetin? Kot ɛn nɛkti. Na wi de pan nɔmɔ, wi agriculture. Wi nɔ de na di fil. Yu gɛt pipul dɛn we de na kɔlɛj, we de lan. Aks dɛn us smɔl gadin we dɛn gɛt fɔ praktis wetin dɛn de lan. So yu wan kam into agriculture, yu wan stɔdi ɔl dis ɛn dat ɛn dat, bɔt yu nɔ gɛt ɛni say pas da smɔl gadin we una gɛt usay una de stɔdi, una kam luk am wetin yu de du on yu yon. As sɔmbɔdi we de stɔdi, we de dig dip, wetin yu de put wan ɛn wan, tu ɛn tu togɛda, se, a fɛn ɔt se if a du dis, a ad dis wan ɛn dis wan, i go tɔn ɔt so. Bɔt nɔ, na di administreshɔn say nɔmɔ. Na in wi kia bɔt. A nɔ tɛl yu se, of course you need the administration, bɔt agrikɔlchɔ na di fil. Ɛ? So na in mek i de se nɔto administreshɔn nɔmɔ. If na wi fokɔs pan, nɔto in nɔmɔ. Bɔt a de tɛl yu bak, jɔs lɛk we David Banks se, Farm Up, Value Farm, i gɛt a lot of them. Farming in Africa. Yeah? The Ghanaian Farmer. Bɔku. But at the end of the day, in Sierra Leone, us provishɔn dɛn wi dɔn mek? Wi go si dɛn kam wit traktɔ. Usay yu de si di traktɔ de wok? Agrikɔlchɔ, prɔpaganda nɔ de wok de. Fɔls layf nɔ de wok de. Yeliba biznɛs nɔ de wok de. Yu put in di wok, yu de gɛt di yild. Bonga hype, hype man, i nɔ de wok pan agrikɔlchɔ. Bonga hype, i nɔ de wok pan agrikɔlchɔ. You put in the work. Agriculture is hard work. You put in the work, yu de gɛt di yild. Simpul. Sɔm na nachɔral. Sɔm na nachɔral. Mango, ɔrenj, and all these things. Di sizin de kam, i de pas. I wetin? Na pɛrishebul guds dɛn. Na kash krɔp we wi ebul fɔ gɛt sɔntin out of. Rɛs, wi de impɔt. Wi de impɔt rɛs. We i kam to bɔjɛt, we i kam to bɔjɛt, nti World Bank dɔn tɛl una naw. So how can this human capital development, we na jɔs fɔ wɛr di kot ɛn di nɛkti, na da say de nɔmɔ wi de luk? Sheku Koroma se, Triple A, most of the government tractors dɛn de na sɔm minista dɛn smɔl fam dɛn we nɔ de ivin fid 500 pipul. Di prɔpa famas dɛn, dɛn de du am manually. Ɔrayt. Hey, Gɔd. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin dis. World Bank se, lɛ wi nɔ fokɔs nɔmɔ pan di administreshɔn pan agrikɔlchɔ. Nɔ. Trenin, ɛkspanshɔn. Di sem tin we wi mama dɛn bin dɔn de du frɔm dɔnki yias, wi grani dɛn we dɛn bin de plant, na wi stil de du. Dɔn wi fil to se i go chenj? Nɔ, i nɔ go chenj. I nɔ de chenj. O, di nachɔral wan dɛn, ya? Lɛ wi mek ɛgzampul. Us stɔrej sistɛm we wi gɛt fɔ ɔrenj ɛn mango? Di ministri, yu go se dis na gɔvmɛnt nɔ de bay, i nɔ de bay, gɔvmɛnt nɔ de du biznɛs. Na so sɔm man go wan tɔk. Bɔt wetin dɛn put in ples? Bikɔs dɛn fama dɛn, dɛn nɔ ivin gɛt layt na dɛn vilej dɛn. Dɛn nɔ gɛt layt na dɛn vilej dɛn. So yu ɛkspɛkt dɛn fɔ stɔ? Egen, sɔmbɔdi go se, SLPMB. Wi nid sɔntin lɛkɛ dat. Famas dɛn kam, dɛn kam sɛl dɛn prodyus to dɛn, dɛn kip prɔpa wan. Most ɔf di tɛm sɛf, wi nɔ go de tɔk sizin egen. Yu no wetin mek wi de tɔk sizin na Salon? Dɛn say ya we wi de so, yu de si ɛvritin na wata. Irigeshɔn, wata. Wata, na in na di onli difrɛns bitwin wi usay wi de so na di wɛst, we wi nɔ gɛt sizin fɔ natin, wit di wan dɛn we de Salon. Bikɔs wi fambul dɛn de plant we ren de kam. Na in dɛn de plant we ren de kam. Bikɔs dɛn nɔ gɛt no ɔda sɔs fɔ wata. Dɛn nɔ no wetin na irigeshɔn, we yu ebul fɔ plant year round. Wetin di Ministry of Agriculture dɔn de du fɔ kam insay, fɔ ɛp pipul ɔndastand wetin na irigeshɔn, ɛp dɛn awt wit di trenin ɛn ɛp dɛn awt wit sɔm ɔf di instrumɛnt dɛn nidɛd fɔ mek dis tin kɛri ɔn? At the end of the day, di gɔvmɛnt, di pipul ɔf Sierra Leone sɛf de bɛnifit. Bikɔs yu nɔ nid fɔ ɔda tɔns ɔf rɛs ɛn ɔl doz ɔda tins, yabas, tomatis, ɔltin fɔ kam insay. We can do that ourselves. Ɛn? Irigeshɔn, na in mek wi nɔ ebul fɔ prodyus year round. Na onli ren sizin, na in wi pipul, bikɔs dɛn jɔs abop pan di God-given ren. Na in dɛn abop pan. Nɔto se na ren sizin nɔmɔ na in plant de gro, nɔ. Most vɛjitebul krɔp na 3 mɔnt. 3 mɔnt na in i de tek na grɔn, i dɔn bia dɔn lɛk tomatis, pɛpɛ, 3 mɔnt. I dɔn dɔn. Yu dɔn bigin gɛt yu yild. So na in mek yu de si insay da ren sizin, sɔm man yu kin luk in a we we i de mek am, na tu tɛm nɔmɔ i de ebul plant. We yu go na makit, pɛpɛ, pɛpɛ bɔs. Wetin mek pɛpɛ bɔs? Ɛn? Wetin mek i bɔs? Bikɔs na da tɛm de, ɔl we ren bigin kam, ɔ we di ren fɔ kam, wi pipul dɛn ɔl dɔn se, "O, di ren de kam, lɛ wi bigin plant wan tɛm." Di ren kɛr wata fɔ dɛn, dɛn avɛst, dɛn sɛl. Mebi insay de bak, dɛn chuk wan ɔda wan. Afta dat, yu dɔn dɔn no. Dɛn de wet fɔ anɔda ren sizin. What is the Ministry of Agriculture doing? Ɛn? Na lokal got dɛn wi gɛt. Ship dɛn lokal. Kaw lokal. We de tek fɔɛva. Lɛk aw di tranga nɛs nɔ de. E, Papa Gɔd. Lɛk aw di tranga nɛs dɛn na di kɔntri, na so wi animal dɛn, di got, ship, ɛn kaw dɛn, i de tek fɔɛva fɔ bɔn. Imajin, lɛk di Boer got, ɛn? Di Savannah. Ɛn? 6 to 8 mɔnt, dɛn dɔn machɔ fɔ bigin bɔn. Di lokal, 2 years. 2 years. Rayt naw, a de pan du mi risach insay Salon. If wi gɛt ɛnibɔdi we gɛt Savannah ɔ Boer got. I don't know if you know anybody, bɔt ɔl di pipul dɛn we a dɔn aks, dɛn se nɔ. Bɔt dɛn de dayrɛkt mi to Guinea, Mali ɛn Senegal. Se dɛn gɛt dɛn de. Tanzania ɛn Zambia, Zimbabwe, we di gɔvmɛnt fɛn awt se di lokals, i de tek fɔɛva. Ya? Dɛn dɛn si se dɛn wan ya, dɛn nɔ de tek fɔɛva. Wetin dɛn du? Na dɛnsɛf sɛf ɔda kam insay di kɔntri, gɛt a skim fɔ di famas dɛn. Yu de du krɔsbrid. Yu no se a dɔn lan, ɛ? Bɔt usay yu de put yu mɔni, na lan. Na lan o. Lɛ yu si. Bɔt wi ebul du krɔsbrid wit wi yon lokal, ɛn dɛn wan dɛn de, wi go ɔp di gem. Mit nɔ sɔpoz fɔ bi lɔgzri. Mit, i nɔ sɔpoz fɔ bi lɔgzri. Na lɔgzri na Salon. I nɔ bin yus fɔ bi lɛkɛ dat. I fɔ bi pat ɔf wi dayɛt. Unless yu na vegan, that's fine by you. If yu na vegan, it's okay. Bɔt i fɔ bi pat ɔf wi dayɛt. Na in mek a tɛl yu se di ministries dɛn nɔ de kɔmyuniket to one another. Health and sanitation, agriculture, dɛn ɔl fɔ de spik to one another. Wetin wi de du? Bala Koroma, thank you for the stars. David Bangso, yes, from South Africa, bɔt bra, i de. Mi, a de pan luk Guinea rayt naw. Maybe I'll make a trip there. A de pan mek dɛn de fɛn ɔt fɔ mi. Bikɔs in South Africa, dɛn se 1,000, 1,500 fɔ wan. Ɛn dɛn gɛt a quantity of numbers we yu sɔpoz fɔ ɔda. Bikɔs mi, a nid am. Ɛn? Victor se mi nɔ siriɔs sɛf. Victor, wach mi. Wach mi. Wach mi, ya? Mi nɔ siriɔs bikɔs a de tɔk bɔt agriculture. I se bikɔs sɔmbɔdi lɛf na London fɔ go divɛlɔp agriculture na Salon, yu nɔ biliv se Salon pipul dɛn de laf laf di man, se i nɔ siriɔs, i lɛf London, i go na fam. That's a motivation right there. Fɔ pruv dɛn rɔng, fɔ sho dɛn wetin agriculture kin briŋ kam to a nation. That's an inspiration. Instead of i bi sɔntin we sɔmbɔdi fɔ deter. I am a proud farmer right now. Mi, Triple A. I am a proud farmer. Na de di mɔni de o. Na de i de. Nɔto dɛn kalo kalo we dɛn minista dɛn. Nɔ. Fɔ kamɛra? Nɔ. Ɛn? Yɛs, misɛf si da gay na di Gambia. Bɔt dɛn de se di pepawok fɔ kam wit, if na dɛn wan dɛn we de kam insay wit, mebi, David Banks go tɔk on dat. Bɔt wi we de kam insay, wi nid fɔ sho dɛn se, yu se dɛn de laf? E! I laugh in Spanish. Yu laf? Se di man kɔmɔt England, i go na fam, i laf. If di man sho am leta, that's why, na we i go du am aw dɛn de du am. Na in mek. Wet mi. Na jɔs gi mi smɔl tɛm. Ya? Una gi mi smɔl tɛm. Yu nɔ si se a nɛtwɔk dɔn de fɔ? Fɔ lɛ wi bi, wi kin nak wi chɛst se na diaspora wi na nɔmba wan. Wi nɔ miks pan pɔlitiks biznɛs. De tɛl yu aw wi si am, it depends on aw yu si am. Wi na nɔmba wan. Ɛn mi, if a se a dɔn put an pan agriculture, e, I say I laugh in Spanish. I se i laf, se di man dɔn. Mi yon fama we a de kam fɔs. Yu de jɛlɔs, yu de wan bi fama stret. Ɛn? Yu de wan bi fama we yu si mi. Mi yon fama we a de kam, yu de wan bi fama. Yu nɔ kwɛstyɔn sɛf. Yu de aks se, bo, aw man kin ebul du dis? Gi mi smɔl tɛm. Ya. Lɛ wi kɔntinyu. Lɛ wi lɛf dis wetin se, lɛ wi kam pan di bɔjɛt. Bɔt we i kam to di say we a fil to se we are missing, na in mek wi nɔ ebul fid wisɛf, na agriculture. Papa, kɔntinyu. Supporting to the livestock sector and linkages with the social protection and the youth, particularly where we see a lot of potential to get jobs created. Budget Advocacy Network bin riprizɛnt non-state actor dɛn insay dis ia pɔlisi iarin ɛn bin gɛt kɔnsan bɔt aw di Ministry of Finance de allocate kɔpɔ to kritikal ministri dɛn. Abubakar Kamara na di kɔdinetɔ fɔ BAN. In some instances, certain departments that are critical for service delivery receive less resources, while the administrative wing receive more than 100%. If I can give an example, for example, 2019, the primary health department for Ministry of Health received around 4%, Why we still want continue. So we are concerned about how do we ensure that budget credibility at the departmental level is really tightening. Of course, we are happy the PEFA score for Sierra Leone has increased. Some amount of improvement have been made in that direction. I dɔn lɛf 3 mɔnt fɔ ɛnd di 2022 fiskal ia. Di Ministry of Finance bin dɔn apruv plɛnti kɔpɔ to difrɛn sɛktɔ dɛn, lɛk di buk lanin, wɛlbɔdi sɛktɔ ɛn ɔda wan dɛn. Bɔt wetin gɔvmɛnt dɔn achiv awt ɔf di kɔpɔ we dɛn bin alocate insay di 2022 fiskal ia? Vice President Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, i ɛksplen. We've done very well in terms of getting more girls to school. We've done very well in terms of respecting the law. Di gɔvmɛnt dɔn du vɛri wɛl. Na di vays prɛsidɛnt na in de tɔk. Na Bilo, na in kɔmɛnt a si. I se pipul de sɛl dɛn kaw dɛn ɛn dɛn de bil os dɛn. Ɛn de sɛl dɛn kaw dɛn fɔ bil os dɛn. Wɛl, if dɛn wan bil os dɛn, dɛn gɛt di kaw. Di kaw na in na di invɛstmɛnt, na di mɔni. We've done very well in terms of promoting rule of law. Wi dɔn du vɛri wɛl fɔ promot rul ɔf lɔ. Oke. Done very well in terms of increasing the competitiveness of this country. Sɔm man de kɔrɛkt tin sɛf. In terms of wetin, increasing the competitiveness, wi dɔn du vɛri wɛl. To Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, di vays prɛsidɛnt, dis gɔvmɛnt dɔn du vɛri wɛl. Aw i de rich vɛri wɛl? Dɛn kin se gud, na gud, bɛta, bɛst. Usay vɛri wɛl fɔdɔm? Very well. We've done well. We're trying. Very well. We've done very well. Udat go mak insɛf we i de fel insɛf? Papa, kɔntinyu. That is why we consistently pass the MCC scorecard. We've done very well. Na in mek consistently wi de pas di MCC scorecard. Very well. Na in mek wi de pas MCC scorecard. A nɔ no if insay da scorecard de, if di vays prɛsidɛnt no se i de bay sɔbjɛkt. We ɔspitul biznɛs, wi de fel am. Wɛlbɔdi biznɛs, wi de fel am. We da wan de, if wi want fɔ tɔk bɔt human capital development, if di bɔdi nɔ wɛl. But anyway, very well. Lɛ wi fɔgɛt bɔt di sɔbjɛkt dɛn. Oke. We're doing very well in terms of transparency and accountability. Wi de du very well in terms of transparency and accountability. World Bank sidɔm de, de wach. Very well. Transparency and accountability. This government, we've done very well. A yɛri. 2 years ago, we had a meeting in my office where we established the accountability framework, wherein today the Ministry of Finance is monitoring the implementation of the Auditor General's report. Papa Gɔd. Bɔdi a fambul dɛn. Lɛ wi lisin, ya. Di vays prɛsidɛnt se 2 years ago, dɛn bin go sidɔm na in ɔfis we dɛn gɛt a monitoring framework. And right now, Ministry of Finance de mɔnitɔ. Nɔto ya wi de di ɔda de, we di Audit Service Salone pul pepa pepa we i nem 17 institushɔn dɛn na Salon we nɔ de gri fɔ mek dɛn ɔdit dɛn. Ɔ wet o, wi fɔ jɔs fɔgɛt bɔt da wan de ɛn jɔs se, o yɛs, dɛn bin dɔn go sidɔm, dɛn gɛt a monitoring framework. Ɔ dɛn wi fɔ jɔs gri se na tru, lɛ wi jɔs gri nɔmɔ. Papa Jules, Koto, nɔ. Whatever una bin go sidɔm, da framework we una bin go sidɔm na ɔfis du, da framework de sa, i nɔ de wok. I nɔ de wok, sa. Audit Service Salon gi wi a list of institushɔn dɛn we sɔm man frɔm 2019, dɛn nɔ ɔdit dɛn, dɛn nɔ sɔbmit dɛn pepa. Dɛn nɔ ɛnkɔrej sɛf fɔ mek dɛn kam nia dɛn. Bɔt dɛn kɔlɛkt gɔvmɛnt mɔni o. Ɛn dis ia bak, dɛn go de insay ɔnda. Dɛn go de insay de. Na dɛn ɔl go sidɔm bak. Dɛn de go gi dɛn mɔni bak. Dɔn yu tɛl wi bɔt transparency, una dɔn du vɛri wɛl. Una dɔn mek, nɔ. Nɔ de wok, sa. Dis wan, i nɔ wok o. Ask Audit Service Salon. Dɛn go gi yu di list of MDs dɛn we rifyuz. Bɔt dɛn de gi dɛn mɔni ɛvri ia, dɛn de gi dɛn. Dɛn i se wetin? Da framework, bikɔs una bin go sidɔm. A de tɛl yu se in Sierra Leone, tink bɔt sɔntin we go mek kɔntri bɛtɛ. Ɛn wi bin dɔn pas am dɔn. Tink. Wi dɔn pas am dɔn. Pɛti ba. Koto nɔ min big wan. Ɔ yu fil se a nɔ sabi? Achu. Lɛf o. Ya? Usay yu wan go naw? Ɔlrayt. Ɔ yu fil se bikɔs yu gɛt Ba na yu nem, yu fil se a nɔ no wetin a de tɔk na ya? Ki. Ɔlrayt. Unless if to you it means something else. Yu de kam aks way yu kɔl am Koto. Aw yu laf? Bra, bɔt mi a tren o. Trɔst mi. Oke. A nɔ no if yu nɔ no usay yu kam, bɔt trɔst, ya? Lɛ wi nɔ go de sɛf. Back to the matter. Kɔntinyu. Wit ɔl dɛn bɔjɛt ya, di vays prɛsidɛnt biliv se di prayvet sɛktɔ gɛt big rol fɔ ple fɔ ɛp gɔvmɛnt pan di ikɔnɔmi, we mek i kɔl ɔn di Ministry of Finance fɔ pe atɛnshɔn to dis eria insay di kɔmin ia. It is the responsibility of government to ensure that they support businesses in this country. E, yu dɔn tɔk o, yu dɔn tɔk. Yu dɔn tɔk, yu dɔn tɔk. Na di rispɔnsibiliti ɔf wi gɔvmɛnt fɔ ɛnshɔ se dɛn sɔpɔt biznɛs dɛn, prayvet biznɛs dɛn na di kɔntri. Na tru. Vɛri wɛl, una bin dɔn de du am bak, ɛ? So that those businesses, they continue to do business, they continue to pay taxes, and also they continue to create jobs. But most times in sub-Saharan Africa, what you find is that government treat businesses and businessmen as if they are enemies. I se gɔvmɛnt sɔpoz fɔ wetin? Ɛp biznɛs pipul dɛn, prayvet biznɛs dɛn. Bɔt we i rɛdi fɔ tɔk, i nɔ se Salon o. I se, bɔt wetin kin apin na di Sub-Saharan Africa? Yɛs, Salon de insay de. Gɔvmɛnt kin tek prayvet biznɛs dɛn lɛk na kɔmpitishɔn dɛn de pan. Dɛn we fɔ ɛp dɛn o. Oke. So, bɔt insay Sub-Saharan Africa, Salon bak de insay. So ivin insay Salon, di gɔvmɛnt bak kin tek di biznɛs pipul dɛn lɛk dɛn de in kɔmpitishɔn, lɛk dɛn na ɛnimi dɛn. Oke. These businesses and businessmen, they provide jobs, they pay tax. Dɛn biznɛs ya, dɛn de provayd jɔb ɛn dɛn de pe taks. We have to look after them. Businesses are suffering from the port. These people are paying taxes. Elelelele. Businesses are suffering from the port. Wataki o, tink, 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 wataki. Wi de sɔfa na wataki. Wi de sɔfa o, wi de sɔfa. Mr. Vice President, sa, yu se wetin? Biznɛs dɛn de sɔfa na wataki. Na tru. Gɔvmɛnt sɔpoz. Fɔ ɛp biznɛs trayv, bikɔs wetin du? Dɛn de pe taks ɛn dɛn de kriet jɔb. Bɔt wetin de apin? Biznɛs dɛn de sɔfa na wataki. Na tru. Yɛ, dis na tru. Lɛ wi kɔntinyu. We need to pay attention to that. Businesses are suffering from the ports, and that these people are paying taxes. We need to pay attention to that. So aw gɔvmɛnt go pe atɛnshɔn to wi we de sɔfa na wataki? Naw na di vays prɛsidɛnt na in de tɔk lɛk na wi. Papa Vice President, nɔ tɔk wi tɔk. Abeg, nɔ tɔk wi tɔk. Wi na wi se wi de sɔfa na wataki ɛn di gɔvmɛnt nid fɔ pe atɛnshɔn. Yu na pat ɔf di gɔvmɛnt, yu nɔ kin tɔk wi tɔk. Di wan we mi de ɛkspɛkt yu fɔ tɔk naw, na fɔ tɛl wi se una dɔn yɛri ɛn na A, B ɛn C na una go du. Way yu de kam tɔk wi tɔk naw? Lɛ ɔlman tɔk in tɔk. Because you highlight the problem. That is true. We need to pay attention to that. Na in nɔmɔ? Ɔ na naw una yɛri? So na naw una de pe atɛnshɔn? Ɔ na naw una plan fɔ pe atɛnshɔn? Bɔt dia fambul dɛn, frɔm ustɛm we biznɛs pipul dɛn, we de go? Frɔm ustɛm wi de kɔmplen bɔt dis pɔt, bɔt dis pɔt? Yɛ. Dɔg drim lɛf na in bɛlɛ. Lɛ wi de go. The Minister of Finance needs to look at the dynamics of that port management. Di Ministry of Finance nid fɔ luk pan di dynamics of the port management. Lɛk wi kam sidɔm fɔ tɔk di bɔjɛt, di Vice President, a biliv se yu bin dɔn yɛri dis. Fɔ bin dɔn kɔl dɛn. So we yu kam naw, na sɔlyushɔn yu de gi wi. Ɔ fɔ se yusɛf na biznɛsman, yu go klia kɔntena, na yu ebul fɔ rialayz dis wan. Dɛn nɔ gi yu da spɛshal prɛfrɛns. Ɔ na sɔmbɔdi we de nia yu, na in klia kɔntena we kam le kɔmplen to yu. Naw yu se mek di Ministry of Finance look into the port management. Aw dɛn de malhandle wi wit praysis dɛn. Ɔmɔs de go to di gɔvmɛnt? Ɔmɔs de kam to di individyual pɔkit dɛn? Oke. Papa Jules, kɔntinyu. How it could improve competitive trade. Aw i go impruv competitive trade? Yu no se, a nɔ de kɔl nem na ya, bɔt satin prodyus dɛn fɔ Kauta insay Salon, na wan gren man gɛt di franchise insay Salon. Na wan gren man. A nɔ no if yu no dan de. So sɔntɛm sɔmbɔdi bin dɔn wan go du am, dɛn tɛl am se na in mek i de se aw fɔ impruv competitiveness insay tred. Bikɔs if wan man gɛt di franchise fɔ jɔs bring tin tamatis insay di kɔntri. Lɛ a gi yu dat as ɛgzampul. Go fɛn ɔt nɔmɔ. Wan man na in gɛt di franchise fɔ bring tin tamatis na di kɔntri. How did we get there? Dɛn dɛn kin se, "E, dɔla dɔn go ɔp." Ɔl those litul tins, na in dɛn de yuz fɔ kɔntrol. If yu nɔ no. A de ɔlwez ripit na ya se Salon prɔblɛm i compounded. Rayt naw, di vays prɛsidɛnt, na in de tɔk so. Competitiveness nɔ de. Most ɔf dɛn produce dɛn de, di wan we dɛn de kɔnt, na wan man de impɔt na Salon. Na in kɔntrol am. Aw wi rich to dat, a nɔ sabi. Oke. It's still a headache, and these are areas where government need to make money. I se na dat dɔn de kil competitiveness. Ɛn na eria we gɔvmɛnt nid fɔ mek mɔni, bɔt yu bin no dis. Ɔ yu bin tɛl dɛn saful, dɛn nɔ yɛri, na in mek yu kam tɔk am na Jama. Oke, sa. Yu dɔn pul yu ed, yu dɔn tɔk. Dr. Mohamed Juldeh Jalloh biliv se gɔvmɛnt ministri, dipatmɛnt ɛn ejɛnsi dɛn nɔ dɔn de mek yus ɔf di ɔpɔtyuniti fɔ gɛt kɔpɔ frɔm donɔ patna dɛn ova di pas ia dɛn fɔ implimɛnt projɛkt dɛn, we dis i se dɔn kɔz plɛnti lod fɔ di nashɔnal bɔjɛt, we mek i kɔl ɔn dɛn fɔ chenj dɛn aproch. The MDAs, I want to encourage you to be aggressive in engaging development donor partners. Di MDAs, a wan mek una bi agrɛsiv fɔ engage development donor partners. Ministries, departments and agencies. Di vays prɛsidɛnt se i wan mek una bi agrɛsiv fɔ engage dɛn wan dɛn we de gi wi mɔni. Yɛ. Bigger, bigger to the fifth level. Ɛksplen go ba, Dɔktɔ. There are so many times I see projects coming to cabinet, projects particularly within the social sectors that can be financed by donor people. Dɛn de kam wit projɛkt to kabinɛt. We dɛn kam wit projɛkt to kabinɛt, dat min se na fɔ lɛ di gɔvmɛnt faynans am. I se sɔm ɔf dɛn donɔ dɛn de, dɛn projɛkt dɛn de we dɛn de kam wit to kabinɛt fɔ gɔvmɛnt fɔ tek ɔn, dɛn nid fɔ bi agrɛsiv to di donɔ patna dɛn. Yɛ. Instɛd ɔf una kam wit am to wi, una fɔ go wit am to dɛn donɔ patna dɛn. Una go mek sabi tɔk. Una go mek sabi tɔk to dɛn. Agrɛsiv. So dat dɛn go faynans. Dɛn go faynans dɛn tin dɛn de we una kin kam wit to wi. We una de kam wit am na kabinɛt. Nɔ to kabinɛt. Na go wit am to donor partners. Una sabi engage dɛn. Many times, a de si una de kam wit projɛkt dɛn na kabinɛt. We dɛn projɛkt dɛn de, una sɔpoz fɔ kɛr am go to udat dɛn? Donor partners. Is somebody listening here? Papa se fɔ kɛr am go to ɔnkul. Papa nɔ gɛt mɔni. Go to yu ɔnkul, yu no se yu ɔnkul gɛt mɔni. Go swit tɔk yu ɔnkul. Swit tɔk yu ɔnkul. World Bank sidɔm insay de o. I de wach am se, eh? So, Ɔnkul World Bank de wach papa. We papa de sɛn di pikin to ɔnkul. Se dɛn tɛm we de kam wit to mi so, we de kam wit am na ya. Yu no se Ɔnkul A, Ɔnkul A, go to am. Wetin yu de du? Kɛr am go to am. If yu sabi ple yu kad, Uncle A go fɔl fɔ yu. Ɔlrayt. Naw wi de go. The development partners. Couple of years ago, I think 2 years ago, the UNDP director was saying that there's lack of absorption capacity. I se lɛk 2 years ago, di UNDP director de se di capacity, lack of... Oke. In the MDAs, that when they give you resources, you can't spend all the resources. That is the same challenge that the Minister of Finance usually talk about. We dɛn gi una resources, una nɔ de spɛn ɔl. Oke. Try to expend, try to make sure that you engage the development part. You have to be aggressive to do that. You have to be aggressive. Administratively o. Yu no se lɛ go mek palava. We dɛn se aggressive jɔs naw. Administratively. Na in yu gɛt fɔ du am. Hey, Papa. Wi yɛri yu, sa. 2023 bɔjɛt diskɔshɔn de kɔntinyu na di Ministry of Finance, ɛn Radio Democracy go kɔntinyu fɔ bring yu ripɔt fɔseka di bɔjɛt diskɔshɔn. Wit sɔpɔt frɔm James Tina Musa fɔ Radio Democracy, Yeno Kabia de ripɔt. Yeno Kabia, tɛnki. Radio Democracy want fɔ tɛl dɛn tɛnki bikɔs na tru dɛn mek mi ɛn yu ebul fɔ lisin dis. Yu dɔn yɛri? Ewo. Oke. Mɔch, mi, a nɔ gɛt mɔch fɔ se egen. Nɔ gɛt mɔch fɔ se. A na Salone. Yu dɔn yɛri ɔl usay wi dɔn tɔch, nɔto so? Yusɛf go gɛt tɛm fɔ gɛt a bite. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm. Yeah, Triple A, thanks for bringing me back on this wonderful program. Mi yon pɔynt go bi very, very simple, and of course, I'll try fɔ du mi bɛst fɔ summarize am. Bɔt bifo a go to da say, a want fɔ se big tɛnki fɔ at least tɛl pipul ɔ sho pipul se there is power in agriculture. Yu no, sɔm pipul tink se agriculture na fɔ drɔp awt ɔ na fɔ pipul dɛn we wetin dɛn kɔl. Bɔt we yu luk at some of the millionaires dɛn na di wɔl, sɔm pipul de invɛst seriously in agriculture. So na dat mi yon se a rili, rili de appreciate tu. Ɛn also di ɔda tin, yu si, we yu de tɔk in agriculture, yu si se yu gɛt vast knowledge, yu de flo. That tells you yu de insay di fil. And that's just the same thing to wisɛf we de na di divɛlɔpmɛnt. We wi de tɔk bɔt divɛlɔpmɛnt, i de pen wi we wi de si se Sierra Leone nɔ de go bifo. Yu ɔndastand? So sɔntɛm we pipul kin tink se, wɛl, wi de tɔk ɔda we, dɛn jɔs de pinpoint pan di gɔvmɛnt, dɛn jɔs de sho di gɔvmɛnt in weakness. Yes, because we are development experts. So when we see things we nɔ de go on well, we just have to blow the whistle. Naw kam bak to di men pɔynt. I will talk on tri tin dɛn. I'll talk about the parliament, and then, of course, the water key, and then some of the key responsibility of a government or the gɔvmɛnt na Sierra Leone. Triple A, i rili, rili sad fɔ si dis gɔvmɛnt, fɔ si dis palimɛnt, dɛn si se MDAs dɛn nɔ ebul fɔ liquidate mɔni we dɛn gi dɛn, yet stil dɛn de sɔbmit proposal fɔ bɔjɛt. It's really, really sad. It's really, really sad. Fɔ mi, if wi dig dip, na dat mek yu si se satin tin dɛn de, di palimɛnt nɔ tek am siriɔs, bikɔs di palimɛnt, wan ɔda key role, apart from legislating laws dɛn ɔ pas laws dɛn to, I mean, bills dɛn to lɔ, dɛn tin dɛn de, dɛn gɛt di responsibility fɔ du oversight. Yeah. Ɛn di oversight we dɛn de du na fɔ ɛp di ACC, fɔ ɛp fɔ ridyus kɔrɔpshɔn, fɔ ɛp fɔ si se usay gɔvmɛnt de put in mɔni, dɛn de si di wɔt, dɛn de si di wɔt fɔ wi yon mɔni. But honestly speaking, ɔmɔs oversight dɛn dɔn du, ɔmɔs kɔrɔpshɔn cases ɔ ɔmɔs pipul dɛn dɔn ebul fɔ ol fɔ lɛ dɛn ritɔn gɔvmɛnt mɔni bak? At the end of the day, na more of compromise. At the end of the day, yu no, na mek we di IGR dɛn perception survey se Parliament na one of the most corrupt institution dɛn, dɛn tink se na wetin dɛn kɔl. But some of these things is very, very clear. Tripoli, sins usdɛn dat, usdɛn las dɛn diskɔs di Auditor General's report. Una no se dis ripɔt nɔto jɔs ɔdinari ripɔt. Una no se dis ripɔt na, yu no, na an expert ripɔt. Na sɔmbɔdi we stɔdi in fil wɛl wɛl. So i gɛt a vast knowledge in di fil. I du a lot of work. I put a lot of documents in place. Palimɛnt nɔ ebul fɔ drɔ da dɔkyumɛnt te to tide. Both ɔl di pati dɛn we de insay palimɛnt, including wi paramawnt chif dɛn, nɔbɔdi nɔ ebul fɔ tinap se, "No, yu no wetin, dis wan wi nid fɔ diskɔs am." Nɔbɔdi nɔ ebul fɔ chalenj di spika, se, "Mr. Speaker, this document is very important. We should not keep it behind or on the shelf or behind doors. We need to discuss it bikɔs i de ɛp fɔ mek di kɔntri go bifo." But yet still, dɛn de du oversight. Dɛn de ivin pe dɛn fɔ du oversight dɛn, fɔ du wetin dɛn kɔl. At the end of the day, wetin wi de si? Dɛn de du oversight, dɛn Auditor General ripɔt de stil go na di MDAs dɛn de, dɛn de fɛn kɔrɔpshɔn dɛn de. It's really, really sad. So for me, Parliament, honestly, me, I'm not impressed about this Parliament this past 4 years. A lot of tin dɛn de we dɔn rol ɔnda di kapɛt. We, for me, they should have stood their grounds. At least by dis tɛm usay wi de so, in fact, wi fɔ de si divɛlɔpmɛnt rapidly, bikɔs if dɛn tɛl ɛni lida ɔ ɛni MDA dayrɛktɔ, whatever, dɛn se yu, palimɛnt de kam ɔ palimɛnt de kɔl yu, i fɔ de trimbul. Yeah, bɔt wi nɔ de si am. So for me, Parliament has a lot for play and dɛn dɔn neglɛkt dɛn rol, honestly. Mi nɛks pɔynt na wit di wata ki. Yu si, wi vays prɛsidɛnt, i tɔk se, yu no, we yu pul pɔlitiks pan sɔntin, yu de si di rialiti, Triple A. He said it all. Wetin mek wi de sɔfa so, wi wata ki. Di kayn we we dɛn de levy taks pan pipul we de impɔt, we de kɛr tin dɛn go na Sierra Leone. Tek wan kɔntena go, lɛ yu si ɔmɔs yu de pe na wata ki. We yu wan tɔk, yu gɛt pipul dɛn, di pɔlitikal pati pikin dɛn we na dɛn de jɔstifay di rɔng dɛn. And it's absolutely not good. Na dat mek wi pipul dɛn de sɔfa. Na dat mek tin dɛn dia na Salone. Tin dɛn de dia nɔ gud, nɔ bad. Yu si, yu kɔmɔt de bak, yu si, I don't know. I really don't know if, lɛk we yu kin se nɔmɔ, if di ministri dɛn, dɛn de si yay to yay. Yu kɔmɔt de, yu go si NRA, dɛn de bost se wi dɔn rez this amount of money at the expense of the people, at the detriment of wi yon po pipul dɛn. Skwiz ɔlsay, ɔlsay fɔ lɛ di pipul dɛn, yu no, we yu put tumɔs, we yu levy tumɔs taks on business people, they are going to remove that tax on their goods. Dɛn udat de sɔfa? Na wi pipul dɛn de bay tin dɛn dia. So for me, yu no, lɛ mi kin se, I don't know if wi vays prɛsidɛnt na pɔlitishan. Bikɔs i de stat fɔ lay, se yu si se lay nɔ de tek. Bikɔs politics, you can't use politics in everything. Dis wata ki biznɛs, if na ɔpozishɔn bin bring am ɔp, yu go si mɛni pati pikin dɛn go de blas. Na we na APC, na in mek dɛn de tɔk dis, na we na dat. But it's good. You see, God is really, really wonderful. Naw na di sɛkɔn jɛntulman na di kɔntri, na in de tɔk se wata ki de mek things difficult on people. So lɛ di pati pikin dɛn kam jɔstifay dat naw. It's not good. It's not helping the country. It's really, really challenging. Things are really, really hard na Sierra Leone. Ɛn udat fɔ kwɛstyɔn di adship, na di gɔvmɛnt. Na di gɔvmɛnt fɔ ridyus ɛkspɛndichɔ. Di gɔvmɛnt na fɔ ridyus di we we dɛn de levy tax on people. But are they doing that? No way. Coming back to the responsibility of the government, we go bi mi las pɔynt, Triple A. Yu si se wi vays prɛsidɛnt mek am vɛri klia. Yu no, sometimes, I don't know if one day so, these people we rili pɔlitikal go rimuv the veil of politics in their eyes. Yu si we di man, di vays prɛsidɛnt na in de tɔk am so, it is the responsibility of the government to support MSMEs dɛn, smɔl biznɛs dɛn. It is the responsibility of the government. Bɔt we wi tɔk am na ya naw, because we are not affiliated, we are not connected to any political party, pipul go gɛt we we dɛn go brand wi. Yu ɔltɛm, Alpha ɔltɛm, i kɔndɛm pipul, i kɔndɛm dis gɔvmɛnt. Triple A ɔltɛm, i de agens dis gɔvmɛnt, i nɔ de tɔk di rayt tin. Bɔt naw na dɛn yon, di sɛkɔn jɛntulman na di ol kɔntri, na in de tɔk am so. Lɛ dɛn kam bak, lɛ dɛn bash at am o. Lɛ dɛn go bash at am. If dɛn want, lɛ dɛn faya am sɛf, ɔ lɛ dɛn nɔ gi am pozishɔn egen. But that's the honest truth. I could remember, lɛ a jɔs chip in wit dis wan, Solomon Jamiru, we mek da stetmɛnt on that August 10. No kayn wɔd nɔ de we dɛn nɔ tɛl am. Dɛn bash at di man bikɔs i tɔk tru. A nɔ no way pipul nɔ go rimuv di veil of politics na dɛn yay ɔ dɛn maynd dɛn, lɛ dɛn si rialiti. That's the honest truth. The government has huge responsibility. And I always de se dis bikɔs di entire resources na di kɔntri we pipul de pe taks ɛn wetin dɛn kɔl, in whose hand i de go? It's in the hands of the government. The president is the sole, wetin dɛn kɔl, for the entire country. So we wi de kɔl ɔn dɛn tin ya, pipul de vɛks. O, wi nɔ de se, wi nɔ de sɔpɔt, we are not here to babysit government. We are here to call things by their name. Ɛn na dat mek yu si se Gɔd sɛf de ebul fɔ kɔnvins dɛn, lɛ dɛnsɛf de se di trut. We have been saying these things here. Wata kil de kil pipul. We yu want fɔ tɔk, dɛn se, o, adship de all over the world. But let's check, si statistics of wetin gɔvmɛnt all over, in difrɛn kɔntri dɛn de du fɔ ridyus di adship. Go Guinea. Na militri rul na in de de. Bɔt si aw tins de go ɔn. Dɛn, lɛk we Tony kin se, dɛn mɔni fa fa we dɔn bɛtɛ pas Sierra Leone mɔni. We wi de kam ɔp, dɛn se we yu gɛt Salone mɔni, we yu go Guinea, yu de gɛt mɔ. Bɔt naw na di ɔpɔsit. We yu wan tɔk, yu gɛt dɛn pati pikin dɛn we no we dɛn nɔ go si we yu tɔk tru. Di onli tin we dɛn si na pɔlitiks. And I always de se dis, if only wi want fɔ si Sierra Leone bɛtɛ, lɛ wi pul pɔlitiks na wi yay dɛn ɛn na wi at dɛn. And of course, fɔ mi, mi rɛkɔmɛndeshɔn we mi de se to dis gɔvmɛnt, ɔl MDAs dɛn we nɔ liquidate dɛn finances dɛn, dɛn kash dɛn, lɛ dɛn nɔ gi dɛn mɔni, lɛ dɛn nɔ sɔpɔt dɛn dis 2023 we de kam. In fact, sɔm ɔf dɛm, dɛn nid fɔ ol dɛm, dɛn nid fɔ ol dɛm accountable. Yu no, na mek mi, a kin rili, rili, yu no, a lɛk we mi fɛn misɛf na di divɛlɔpmɛnt fil. We yu de wok fɔ NGO or whatever, if yu nɔ liquidate kash, they will never give you another money. Liquidate, gi yu rundown, sho yu expenditures. Anyways, thank you very seriously, sir. God bless you. Thank you very much, Alpha. I'll just bring in Tony. Lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Welcome on board, Tony. Yu gɛt di platfɔm. Yeah, Abraham, thanks for having me. Kushɛ ɛn karbo fambul dɛm. Yu mek a laf. I mean, bikɔs wetin a want fɔ, Alpha in closing, I definitely a want fɔ stat wit, yu no, na ya wi dɔn du program dɛm we yu gɛt sɔm MDAs dɛm, dɛn de kɔlɛkt mɔni, nɔ de akawnt fɔ mɔni. Yu nɔ gɛt risit aw yu spɛn di mɔni. Yu nɔ ebul gi akawnt. Yu nɔ ebul gi, yu no, no transparency nɔ de. Dɛn dɛn ful ɔp di ɔl egen. Dɛn dɛn go gi dɛm mɔ mɔni bak fɔ spɛn, fɔ put na dɛn pɔkit. Wi no di prɔblɛm. Di prɔblɛm usay wi Salone de, di tin we de afɛkt wi kɔntri, wi sabi am. Bɔt yu de gi sɔmbɔdi mɔni, i de spɛn am lavishly. Yu kam fɔ aks am se, kam gi akawnt aw yu spɛn dis mɔni. Na ya dɛn tɛl yu se 3 ia, sɔm ministries, I mean, sɔm ejɛnsi dɛn nɔ ivin pripia financial statements. Financial statement we go sho either if yu mek prɔfit ɔ yu mek lɔs. Ɛn a biliv se Sierratel go de fɔ dɛn yon bɔjɛt. Dɛn wi de kray, wi de kray. A fil se di prɔblɛm we wi gɛt na Salone, fɔ si di pipul dɛn nɔ de di prɔblɛm. Na wickedness. Wi prɔblɛm na Salone na wikɛd. Mɔni we wi fɔ tek fɔ divɛlɔp, go, wi nɔ fɔ de kray egen fɔ besik tin dɛm. Ɛvri ia, sɔm man de go kɔlɛkt mɔni. Dɛn de go kɔlɛkt dis mɔni. Nɔto tide o. Dɛn de go kɔlɛkt mɔni fɔ wata. Yɛri di we dɛn tɔk. Chɛk ɔmɔs payp bɔn. Rimɛmba, a dɔn sho yu vidio dɛm. Na dat Babadori eria, dis ɛn dat. We yu de drayv, so yu si wata de west, aw mɛni drɔm we de west pawa. Dɛn nɔ gɛt hotline we yu go kɔl se, e, wata de west naw, una kam fiks am, we dɛn go kam fiks am. Dɛn nɔ ivin gɛt logistics. If yu kɔl, dɛn tɛl se dɛn nɔ ivin gɛt logistics. Dɛn motoka dɛn nɔ gɛt fyuɛl. Bɔt ɛvri wik, dɛn de allocate fyuɛl fɔ dɛn van dɛn de, fɔ dɛn motoka dɛn de, fɔ go du dɛn wok dɛn de. Bɔt dɛn nɔ gɛt fyuɛl. Usay di fyuɛl go? Accountability nɔ de. Bikɔs wetin mek? Wan pɔsin ɔ wan cabal dɔn sidɔm, dɛn dɔn it di mɔni, dɛn dɔn shib am to dɛnsɛf. Ɛn sɔmtɛm dɛn nɔto pati pikin dɛn nɔmɔ o de it dɛn mɔni dɛn de o. Dɛn mɔni dɛn de na wi yon sɛf sɛf, wi yon brɔda dɛn we de wok na dɛn ministri dɛn de, dɛn dipatmɛnt, ejɛnsi dɛn, na di sem wan. Sɔm nɔ ivin kɛr, dɛn gɛt ɔl kayn pati kad. Dɛn gɛt rɛd, dɛn gɛt grin, dɛn gɛt ɛniwan we de. Dɛn sidɔm nɔmɔ. Dɛn sabi ple dɛn kad. Rɛd de tide, dɛn sabi ple dɛn kad. Grin kam tide, dɛn sabi ple dɛn kad. Dɛn de it nɔmɔ. Dɛn pamanɛnt sɛkritri dɛn, ɔ di akawntant ɔ whoever, akawntant jɛnɛral dɛn we de in chaj. Mɔni dɛn fɔ go adjɔst, fɔ diliva. Dɛn de sidɔm pan am de it am. Bɔt ɛvri ia, yu go yɛri dɛn kam sidɔm, dɛn se, dɛn kam so, una kam gi una plans, una kam gi una plans aw una spɛn dɛn mɔni dɛn de. Aw palimɛnt go bi ifɛktiv we di paliamɛnterian dɛn fɔs, onli dɛn de na dɛn bra dɛn de dɛn ɔfis? Dis nɔto se dɛn se onli dɛn de, dɛn de ida fɛn wok fɔ dɛn gɛlfrɛn, ɔ ida de fɛn wok fɔ dɛn fambul dɛn, ida de fɛn to di minista dɛn ɔ di pamanɛnt sɛkritri. So tɛl mi aw i go go, aw i dɔn miks, i dɔn kɔmpromayz in jɔb wit fevɔ, bikɔs i de go aks fɔ fevɔ. Aw yu go kam aks da pɔsin? Aw yu go du checks and balance ɔn sɔmbɔdi we yu no se yu nɔ de go bi eye on, yu nɔto eye on an ɔn dɛm. Yu ɔndastand? Bɔt at list sɔmbɔdi we yu no se yu de wach in dipatmɛnt, yu de mɔnitɔ ɔ yu de ovasi in dipatmɛnt ɛn si se di mɔni we dɛn de tek dɛn tin dɛn de fɔ diliva. If dɛn go tek mɔni se dɛn want fɔ chenj ɔl di payp dɛn na Eastern, dɛn mek shɔ se da mɔni we dɛn kɔlɛkt fɔ chenj ɔl dɛn payp dɛn we mek wata nɔ de go ɔp na di, dɛn nɔ yuz am. Yu rez rɛd, wich dɔn it am. Sɔmbɔdi fɔ wetin? Nɔto fɔ go ches meyɔ, se lɛ meyɔ kam pe mɔni. O, dɛn nɔ spɛn di mɔni rayt. Yu no aw mɛni ministris, aw mɛni ministri, dipatmɛnt, ejɛnsi de du di sem tin we dɛn se meyɔ du? Di sem tin we dɛn se meyɔ du. Aw mɛni minista? Mek yɛstade a de lisin to da bipolar uman we sidɔm ɔnda. Nɔ, yu no mek a de vɛks bikɔs dɛn no di prɔblɛm. Yu no di prɔblɛm. Way yu de pɔynt finga pan wan pɔsin we yu no se dis prɔblɛm de bi, ɔda pipul dɛn de du am? We mek di kɔntri de so, wi de tɔk bɔt diagnostic centre. We di mɔni we dɛn kɔlɛkt? Usay dɛn put dɛn mɔni dɛn de we dɛn kɔlɛkt? Fɔ se dɛn go bil diagnostic, wi de kray fɔ ɛp. Yu si wetin di World Bank man se? Tins dɛn we na tins dɛn we fɔ ɛp wi kɔntri, we fɔ bust wi ikɔnɔmi, we fɔ bring, attract foreign exchange fɔ pipul dɛn fɔ kam, de tek dɛn mɔni dɛn, dɛn go tek am put am ɔn treasury bearer bonds, ɔ go tek am put am, go put am na sɔm sevins na wan kɔna. I de gɛt overnight savings, i de gɛt overnight interest ova am. Dɛn wi de fɔgɛt bɔt ɔl dɛn tin dɛn de. Wi de pik ɔn di little tins dɛn we nɔ relevant. Dis na taxpayers' money. If yu nɔ bil institution, di few kɔmpni dɛn we wi gɛt, na in dɛn go overburden wit wetin? Wit taks. Ɛn udat de pe di final tax? Udat di burden de fɔl to? Na di final consumer. Di final consumer, na in de pe di final, na in de fil di burden. So everyday prices keep going up. Everyday prices keep going up. Bikɔs da man go sɛl, una aras am, una kam lɔk in shɔp bikɔs i nɔ pe NRA taks, una kam dis. At the end of the day, jɔs lɛk we Alpha se, NRA gɛt dɛn yon target. Fɔ di ia, dɛn go se wi surpass wi target we una gi wi by so so percentage. Udat de pe da mɔni de? Na di sem man we de dɔŋ de, we de wek 5 o'clock na mɔnin fɔ go rɛjista, we de wek 5 o'clock na mɔnin fɔ go vot, na in de pe dɛn mɔni dɛn at the detriment of we jɔb nɔ de. Sɔm man nɔmɔ dɛn de pe am. So we yu luk di prɔblɛm na Salon, na wisɛf sɛf wikɛd to wisɛf, wisɛf sɛf, wisɛf sɛf. Mɔni dɛn we yu go yuz fɔ divɛlɔp satin eria, wan pɔsin de sidɔm ɔ cabal de sidɔm. Dɛn dis nɔto se dɛn se, sɔm ɔf wi na wi padi dɛn. Sɔm man na wi padi dɛn, wi de sidɔm, wi de tɔk, wi de, yu de si, yu nɔ de ebul mach in wej we i de mek wit in accomplishment, wetin i dɔn acquire within 5 years. Wi nɔ lɛ to jealousy, bɔt lɛ wi no se dis mɔni, if dɛn allocate dis mɔni. There was one time, mi wan, a nɔ kɔl nem. A go Ministry of Finance. Di man, di gay we de de diskrayb se, "Tony, yu want fɔ wok Ministry of Finance?" "Nɔ, nɔ, nɔ, a oke wit private sector." Na i se, dɛn bɔbɔ dɛn we de na, i se, dɛn nɔ de pe dɛn bɛtɛ o. I se, bɔt dɛn gɛt standing funds dɛn we dɛn de it. I se na dɛn soso dɛn de pak ɔl dɛn motoka dɛn de pak na do so. Dɛn nɔ de pe dɛn bɛtɛ mɔni. Bɔt yu si di jip dɛn we dɛn de drayv, usay dɛn de pul dɛn mɔni? Yu no, sɔmtɛm bikɔs accountability nɔ de. Accountability nɔ de. So jɔs lɛk we Alpha de se, if palimɛnt nɔ de du dɛn wok, nɔ de put pressure on dɛn ministri dɛn de, ɔ dɛn agencies ɔ dipatmɛnt dɛn de, na di sem tin. It's just a talk shop. Na talk shop ɛvride dɛn kam de, na talk shop. So we wi want fɔ kɔl, if wi want fɔ kɔl things by their real name, wi nɔ fɔ cherry pick. Jɔs pɔynt wan pɔsin, se dis pɔsin, na so i du, i tif mɔni. Nɔ. We di wan dɛn we de tek di big big wan dɛn tek, dɛn nɔ ebul akawnt fɔ am. Go to dipatmɛnt ɛn agency dɛn, dɛn nɔ ivin pripia financial statements. Financial statements we go sho di position of yu finances. Either yu mek prɔfit ɔ lɔs, aw yu assets ɛn wetin dɛn kɔl being utilized. Dɛn nɔ ebul fɔ gi akawnt. Ɛn dɛn wi de pɔynt finga pan wan gren pɔsin. Na di prɔblɛm, na di wan pɔsin na di prɔblɛm? Wi ɔl na di prɔblɛm. Dɛn we de kɔva di bad we ɔda pipul dɛn de du, na di sem wan na di prɔblɛm. So we wi de tɔk bɔt Salon, nɔto fɔ se sɔm ɔf wi gɛt ɔpshɔn. Sɔm ɔf wi wan go na wi ɔda kɔntri dɛn we wi gɛt, wetin dɛn kɔl, we wi gɛt affiliate, so wi go go de. Bɔt di rizin we mek wi de tɔk, bikɔs wetin mek sɔm ɔf wi, ɔl wetin wi de wok na dɛn kɔntri, na Salon wi de put am. Sɔm ɔf wi de go tu tɛm, tri tɛm fɔ di ia. Nɔto fɔ se na mɔni wi gɛt, na bikɔs ɔf yu want fɔ kip yusɛf abreast wit di tin dɛn we de apin na yu kɔntri. Mek shɔ se whatever we yu de invɛst pan ɔ whatever we yu de du na di kɔntri, yu ebul mek shɔ se yu ebul gɛt gud monitoring ova am. Nɔto fɔ se wetin. We have other choices. Sɔm pipul de naw, yu de tɔk to dɛn se, "Man, una biliv Salon." A dɔn mit Salon man dɛn we de tɛl yu dat de so many times. Nɔ, yu nɔ biliv Salon o. Mi, na mi dɔn kam na, a de mɛmba Salon. We na a de wok, na a de dis, a dɔn bɔn pikin, a dɔn dis. So bɔku man de tɛl yu, yu nɔ go blem dɛn bikɔs ɔf ɔl dis tin dɛn we de apin. Ɔf ɔl dɛn tin dɛn we yu de si we de apin, i visible. Di pipul se dɛn nɔ si di prɔblɛm. Dɛn si di prɔblɛm. Jɔs bikɔs dis pamanɛnt sɛkritri, dis pamanɛnt sɛkritri we wi de fil se dis pati go, pati kam, dis pamanɛnt sɛkritri, na dɛn na di cankerworm. Na dɛn na di pandɛmik na da kɔntri de. Dɛn sidɔm nɔmɔ, dɛn sabi ple dɛn kad. APC kam tide, dɛn mek so. SLPP kam tide, dɛn mek so. Dɛn na di prɔblɛm na da kɔntri de. Those permanent secretaries we wi de si, na dɛn na di mejɔ, mejɔ, mejɔ prɔblɛm. If dɛn nɔ swip dɛn ɔl, nɔto di pɔlitishan yu de swip. Swip ɔl dɛn wan dɛn de go kip dɛn na kɔna. Lɛ yu si da kɔntri de if i nɔ go progrɛs. Na dɛn de sho dɛn minista dɛn aw fɔ tif. Na dɛn de sho dɛn aw fɔ mek pepa because they've been on these things like a syndicate and dɛn na masta ova it. Dɛn na masta ova dɛn fɔ di tif naw. Na dɛn wan dɛn na di rial tifman dɛn na da kɔntri de. Dɛn na mi yon tek, Abraham. But it's sad naw dɛn de sidɔm, dɛn ɔl go pak de. Dɛn de wet fɔ lɛ dɛn allocate mɔni fɔ dɛn. We dɛn nɔ ebul, yu nɔ de ivin si wetin dɛn du wit di mɔni dɛn. Wi stil de kray fɔ wata. Wi stil de kray fɔ besik tin dɛn. Jɔs besik. People don't need much. Just the basic. Just the basic. Bikɔs nɔbɔdi nɔ wan se na gɔvmɛnt de go na makit, go bay bay fɔ am, kam put na tebul ɛn it. Nɔ. Bɔt we di besik de, yu de ebul fɔ evolve arawnd am, yu de ebul fɔ create yu yon livin arawnd dɛn besik tin dɛn de. You must make your own business out of it. Just the basic. Na in pipul nid, di besik. I mean, I'm sorry, Abraham. I mean, a gɛt fɔ go dat fa de. Bɔt sɔmtɛm i frustrating we yu no di prɔblɛm, dɛn yu gɛt pipul dɛn we de ple pɔlitiks. Yu de, yu de ple pɔlitiks arawnd di prɔblɛm. Way yu go kɔl di wan we de tek gɔvmɛnt mɔni? Dɛn nɔ de bil di projɛkt dɛn. Dɛn nɔ de, wetin dɛn de tek dɛn mɔni dɛn de fɔ? Bil mɔni. Wan gren pɔsin, wan gren pɔsin. I mean, it's sad. All right. Thank you very much, Tony. Yeah, I'm very sorry, Abraham, but yeah. I mean, it's tough. Mek a kam wit Usfriend, mek wi yɛri wetin na in yon tek on dis wan. Welcome on board, Usfriend. Yu gɛt di platfɔm. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. And thanks to our listeners and viewers dɛn. And thanks to the submission and able to tɔk wi tru ɔl di spich we di pɔsin we sawnd di bɔjɛt. Regarding this budget issue, a no se gɔvmɛnt kin ɔlwez gɛt a chalenj bikɔs we dɛn de bɔjɛt, wi biliv se na wetin dɛn de ɛkspɛkt se dɛn go ebul du. Bɔt bifo ɔlwez dat, dɛn de aks di wan dɛn we na MDAs dɛn, na dɛn de bring dɛn yon bɔjɛt fɔ kam sɔbmit, se na dis ɛn dis wi want. Bɔt sɔmtɛm gɔvmɛnt kin stɛp in egen, we dɛn kin ɔlwez se dɛn gɛt midterm budget and so on, bikɔs wi sɛf dɔn du da agyumɛnt wan tɛm na palimɛnt. Dɛn kin designate se wi de gi certain amount to certain place. But the issue here is the problem of dealing with any situation per each sector we wi nid dɛn divɛlɔpmɛnt de fɔ go. Aw wi de luk dɛn sityueshɔn de, aw wi de kam, wɛda i bi na internal wan, na sɔntin we dɔn bi, ɔ na sɛns we wi nɔ bin no, ɔ na tin we nɔ de, we dɛn pipul dɛn nɔ ɔndastand aw dɛn dil wit dɛm. Na de di prayɔriti, wetin yu go put fɔs ɛn put sɛkɔn. Bikɔs yu de no se di fɔs instans, di prɔblɛm wi gɛt infrastrɔkchɔ ɛn da kapasiti. Di pipul dɛn ebul fɔ du am, dɛn sabi fɔ du am, ɔ wi go chenj di we we dɛn go du am in ɔl erias we wi want divɛlɔpmɛnt. Ɛn wi de ɔlwez tray fɔ de aydɛntifay. Di prɔblɛm is aw dɛn go ebul fɔ de aydɛntifay dɛn prayɔriti ya, fɔ no uswan we go go, we go bɛnifit, ɛn bay 2, 3 ia wi go gɛt prɔfit, we da wan de go go kushin yanda. Ɛn dɛn risɔs dɛn ya we dɛn de kam most ɔf di tɛm, wɛda gɔvmɛnt gɛt am frɔm di mɔni we dɛn dɔn mek frɔm taks, GDP, ɔ sɔmtin we wi ebul sɛl ɛn bay, ivin do wi de gɛt skasiti pan bɔku tin dɛn, tin dɛn nɔ du, risɔs dɛn we wi de gɛt fɔ sɛl, gɛt mɔni, bɔku nɔ go de. Ɛn wetin wi gɛt fɔ lɛ wi talɛnt go divɛlɔp am, sɔntɛm di kapital nɔ de. So luk at di kapasiti, dɛn di risɔs we yu de gɛt, ɛn di sɛns we di pipul dɛn gɛt ɛn tray fɔ si aw a go ebul kam in wit ɛdyukeshɔn ya. And when I mean education, I don't mean the school education of itself. Aw a go mek di pipul dɛn we dɛn kɔnsan fɔ invɔlv in dis divɛlɔpmɛnt go no? Biginin naw frɔm di MDAs, dɛn no wetin dɛn de du, ɛn bigin, dɛn di dona dɛn, dɛn no, bikɔs dɛn go jɔs wan kam gi una anawns se una ida bin dɔn propoz se na dis program una gɛt, ɔ dɛn aydɛntifay se dis na an eria we di kɔntri nid divɛlɔpmɛnt. So fɔ dat dɛn kɔl dɛn divɛlɔpmɛnt patna. So wɛda dɛn kam, dɛn de aydɛntifay dɛn, ɔ una de go kray to dɛn, ɔ bikɔs ɔf dɛn yon lɔ we dɛn se, wɛl, wi dɔn mek ɔganayzeshɔn we rispɔnsibul fɔ jɔs go ɛp pipul dɛn na Sub-Sahara fɔ wɛl, ɔ fɔ wata, ɔ fɔ agrikɔlchɔ, ɔ fɔ mek rod, ɔ fɔ gi dɛn ɛdyukeshɔn, ɔ fɔ luk into women participation, ɔ ɔl dɛn fayv tin dɛn ya. So dɛn de kam, una se una de bay dɛn. So da link de, yu de si am we di vays prɛsidɛnt de tray fɔ risawnk am. I tɔk se bɔt aggressiveness, ɛn da pɔynt i tɔk bɔt aggressiveness. But it all comes down to wetin yu prayɔritayz ɛn us nɔlɛj yu gɛt bɔt da MDA. Yu aks egen di kwɛstyɔn, da kapasiti i de, we yu we de rɔn da program de gɛt, ɔ yu de ɛkspand yu aydia fɔ aks, ɔ yu jɔs de de bikɔs ɔf, for some reasons, we dɛn put yu de fɔ fulfil da pozishɔn de, se sɔmbɔdi de de, ɔ na bikɔs ɔf di pɔsin we de de ebul fɔ diliva. So dɛn tin dɛn na di men fakta dɛn. Yu gɛt di kapital, wi tɔk bɔt di wan dɛn we de dil wit di tin, ɛn di gɔvmɛnt dɛn know-how. It's just a simple process here, because when yu de tɔk bɔt di economics of a government, yu de tɔk ɔf di economics we de bring divɛlɔpmɛnt. Yu de tɔk ɔf da ɛdyukeshɔn in terms of economics, in terms of da mɔni we yu de tek fɔ tɔn tɔn, ɔ da infrastrɔkchɔ we dɛn dɔn go bring. But most of the time, di infrastrɔkchɔ we dɛn kin kam gi yu doneshɔn fɔ, se lɛk brij, i kin difrɛn frɔm da infrastrɔkchɔ we dɛn de kam fɔ se wi want fɔ kam du, ɔ fɔ lɛ wi go luk into agrikɔlchɔ. Lɛ wi jɔs pe atɛnshɔn a bit, rayt? So yu de mek di plan naw ɔf da doneshɔn we dɔn kam based on wetin yu fil se go ebul fit na da patikyula tin de we go riprodyus ɛn mek mɔ. So yu kam to di tɛknikal know-how naw, yu go ebul fɔ invɔlv se kapital de, wɛl, naw a go ebul fɔ bring di kapasiti, di wan dɛn we go du am. A go go bring am fa, lɛ dɛn kam ɛp mi fɔ du am, ɔ a go go tray fɔ lɛ a go divɛlɔp am in ɛni fɔm we pipul dɛn go gɛt invɔlv. So wetin a de du, a de tray fɔ luk na tin dɛn we na bin tradishɔnal we wi bin de du, we i nɔ gɛt ɛni kɔst ifɛkt, ɔ we nɔ ivin prodyus sɔntin we wi go ebul se wi de gɛt a valyu fɔ am. Nɔto onli di wan we na sɔbsistɛns fɔ it tide, i du fɔ te di ia dɔn in di sizin. So yu de tray fɔ luk naw bitwin bringing those ideas, aw yu de kapasitet, aw yu de put dɛn prayɔritis de, ɛn aw di mɔni we yu gɛt, usay yu go se a go prayɔritayz am bay sizin. Bɔt naw di pipul dɛn dɔn bring dɛn yon asɔmshɔn se na dis wi de projɛkt se wi nid fɔ dis ia ya fɔ lɛ wi go divɛlɔp. We yu tek an MDAs in difrɛn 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 erias, lɛk tɔk di ɛlt sɛktɔ, yu tɔk ɔf di ɛdyukeshɔn. Se di kapasiti ɔf ɛdyukeshɔn naw, yu want fɔ kam divɛlɔp. Dɛn na infrastrɔkchɔ. Yu dɔn aydɛntifay di eria, se naw lɛ mi luk at ɛdyukeshɔn. A want fɔ gi a kwaliti ɛdyukeshɔn. A want fɔ du dis. So a want fɔ invɔlv di wan dɛn we at fɔ rich, fɔ lɛ dɛn go gɛt aksɛs to ɛdyukeshɔn. A want fɔ luk to di disabiliti dɛn, dɛn gɛt rum inɔf fɔ lɛ dɛn gɛt ɛdyukeshɔn de. Bɔt yu de si di bɔjɛt, ivin di wan fɔ di ɛdyukeshɔn we kam, dɛn opt out di wan dɛn we na di disabiliti pipul dɛn. Dɛn nɔ ebul fɔ diskɔs ɛnitin abawt dɛn. Dɛn jɔs propoz se, wɛl, di prɔblɛm we wi bin dɔn gɛt, because the aim was to get one shift, lɛ wi spɛsifay on the particular priority nid naw we dɛn de adrɛs ya, se dɛn nid mɔ klasis fɔ lɛ dɛn go gɛt one shift. Bɔt wi dɔn si ivin di tɛm we di prɛsidɛnt engej di pikin dɛn na palimɛnt, most ɔf dɛm se dɛn dɔn du wɛl, wi nid transpɔt, bɔt wi nid spes. In patikyula, fɔ lɛ wi go gɛt spes, fɔ lɛ wi go gɛt mɔ klasis dɛn fɔ di one shift. Ɛn wi si egen, ivin in di introdɔkshɔn ɔf di spich wan tɛm egen, we dɛn go opin, a tink na Freetown Secondary School for Girls, a tink so. Wan ɔf di skul we wan ɔf di aktivist dɛn de du, bɔt dɛn go opin wan skul risɛntli, we yu si di minista bin gɛt fɔ kam opin di pasej we tɔk abawt a parable of the sea and the water and aw yu want fɔ aksɛs di si. Bɔt di pɔynt, i de lɛk fɔ se, i de bring naw di wata sɔs. But the point is, bikɔs dɛn dɔn fel, dɛn nɔ bin dɔn du dis, we na di klas fɔ lɛ dɛn go ɛkspand am, bɔt dɛn no se na di tagɛt fɔ du naw. Bɔt bikɔs ɔf dat, di rod we dɛn dɔn pas naw, i gɛt di wan dɛn we na di dayaspora we dɔn kam ɛp da projɛkt de fɔ inkris am. A tink na sɔmtin Samba, da ledi. But the point here is, a lɛk fɔ se, dɛn aksɛpt am, bɔt dɛn tray fɔ tɔn am arawnd based on political way we dɛn de bring kam ideas to wi se, wɛl, una fɔgɛt bikɔs ɔf dis dɔn apin naw, wi dɔn du. But here you're talking of nationwide and not within a locality. So di tradishɔn we bin dɔn de fɔ lɛ pipul dɛn bin ebul go tu, sɔm ɔp to tri shift, bɔt wi de se tu shift ya, i de tray fɔ wayp am ɔf bikɔs yu si se i de afɛkt di tichin ticha dɛn, bikɔs dɛn gɛt fɔ sprɛd di ticha dɛn, so dɛn go tich lɔng dez ɛn yu nɔ go pe dɛn ɛkstra for doing those service. So ɔl doz kayn ɔf tin dɛn, yu de si se dɛn de impakt ɔn di ticha dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ go gɛt ɛkstra mɔni bikɔs dɛn ɔlrɛdi dɔn gɛt a dɔbul klas ɛn yu nɔ asayn dɛn fɔ gi dɛn dɔbul mɔni bikɔs yu nɔ gɛt da provishɔn de. So yu de tray fɔ bring dɔŋ di singul shift sistɛm. So yu de si aw da infrastructure biznɛs de, di mɔni we yu bin kam, mebi yu bin gɛt mɔni, se, oke, lɛ a go mek plegrawnd. Yu si di mɔni dɛn, dɛn go mek sɔft plegrawnd na ples dɛn. Yu go si, wɛl, are they all the time being used? Bikɔs yu de luk at di sizin. Wɛl, if reni sizin kam, pikin dɛn go ebul ple de. So yu de prayɔritayz naw, se, wɛl, what if I increase the classrooms? Even though, yes, these are all priorities, na tin dɛn, na fasilitis, but just an example, se, lɛ a go bil mɔ klasis we go akɔmɔdet ɛn stɔp ticha dɛn fɔ ivin ol prayvet klasis ɛn stɔp ticha dɛn fɔ ivin bikɔm exhausted ɛn ɛp di studɛnt dɛn fɔ ebul fɔ gɛt a single stretch of way we dɛn go ɛdyuket ɛn gɛt di streamline ɔf am. So yu si da pɔynt de se it was not achieved. And even now, di bɔjɛt we dɛn dɔn gi, we na ova how many millions we dɛn dɔn aks fɔ, na 300 ɔ 30, bɔt a nɔ no within di mɔni. So, but the point is, wetin dɛn dɔn bɔjɛt naw, dɛn bring kam, dɛn se dɛn go tray fɔ dayrɛkt am towards this project. So yu de si se it's 1, 2, 3, 4 years down the line. Naw yu de tray fɔ bring am insay. So yu si di priority of events we yu de tray fɔ bring kam, ɛn yu luk at if inflation is going along as yu de du yu procurement. So yu de si se di challenges of the fund, maybe each year, di fund we dɛn dɔn bring kam fɔ yu ɔ wetin yu dɔn gɛt as revenue we gɔvmɛnt dɔn se na frɔm fiscal policy ya we wi dɔn put di mɔni dɛn waya. Bɔt rimɛmba, usay yu de go bak, yu ɔlwez de go to the last resort usay yu gɛt. Wetin de afɛkt? Yu de hit di bank bikɔs fɔ kɔva di eria dɛn we yu nɔ bin prayɔritayz, fɔ lɛ yu go de go fid dɛn. And there are areas dɛn we yu nɔ bin prayɔritayz bikɔs a de kam tek mɔni fɔ go du dɛn tin dɛn ya. Ɔ sɔntɛm a de tek mɔni, sɔmbɔdi nid am fɔ go du dis ya, ɔ sɔmbɔdi nid am fɔ du dis. Bɔt we yu de kalkulet doz mɔni wit di disiplin, ɔ di disiplin we di bank gɔvna bin de tɔk se di gɔvmɛnt nɔ bin disiplin di we dɛn bin de kam wit dɛn pɔlisi, we na di fiskal pɔlisi, ɛn dɛn in naw we na di mɔnitari pɔlisi, ɛn i gɛt in yon kɔmiti we de afɛkt bak di wan we na di fiskal wan. I se i de fil se i nɔ bin de wok. Ɛn na dat i de tɔk se na di sem tin ya we wi fɔ du, wi fɔ go bak, wi go bak to di sem tin. I bin de mɛnshɔn dɛn bay most of in previous speech. If yu jigsaw dɛn, yu go ɔndastand se that was one of the things. So yu fɛn ɔt se di mɔni bin de go, A nɔ kam tek am, a nɔ go du dis, bikɔs yu nɔ bin prioritize, yu nɔ bin put di situation fɔ se a go kɔntrol am, fɔ se naw a de si ɛdyukeshɔn, dis na in prɔblɛm, mek a kam put klasrum fɔs ɛn mek am. Oke. Fɔ dɔn di klasrum, dɛn a luk to se, oke, a go ebul tray fɔ bigin bring nyu buks. Di mɔni we a go spɛn pan nyu buks, we sɔntɛm dɛn yusful. Bɔt bikɔs ɔf those books, bikɔs ɔf di tin dɛn we a tay biɛn dɛm, ɛn di kɔlchɔ we pipul dɛn gɛt in borrowing, mek a luk fɔ di bildin. Bikɔs di bildin, i go at fɔ lɛ i go distrɔy. So a go put di bildin infrastructure tinap de. Bikɔs wɛn yu luk at di infrastructure in di basic tin we de afɛkt wi, we na big prɔblɛm, disasta dɛn kin kam, bɔt bikɔs ɔf sɔntɛm wi infrastructure nɔ de fɔ mit ɔp wit dis disasta, external shocks, wi de si se i de brok dɔŋ in many times. Di ɔspitul, yu de si aw dɛn de bɔjɛt fɔ am bak, aw insɛf in yon timely, we dɛn de se dɛn de gi quarterly, i nɔ de kam on time. Yu de si eria dɛn we na kɔlɛj, dis dɛn, di mɔni we dɛn fɔ pe, fɔ lɛ dɛn go pe fɔ studɛnt dɛn we fɔ, dɛn na de di gɔvmɛnt, di yunivasiti de gɛt mɔni fɔ pe dɛn non-registered ticha dɛn ya, i nɔ de go on time. Wi de no se there is a challenge in terms of finance, but it all come down to how you are structured, aw una de oversee, aw una de avɔyd duplication. We mɔni kam, if na fɔnd, se an example of the Qatar fund we Qatar, di Turkish ɔ di gɔvmɛnt na Turkey dɛn tray fɔ kam gi. Oke, naw yu bin gɛt bak di wan frɔm Global Education Foundation. Naw yu de gɛt dis ɔda wan we UN bak de tray fɔ lɔbi arawnd wit dis wan we prɛsidɛnt de go so. All these monies are coming down, but it all comes down to aw di MDA dɛn structure, dɛn oversight committee de, ɛn aw dɛn go ebul luk dɛn wan, aw go link dɛn fɔ lɛk gɔvmɛnt bin dɔn gi ya, dɛn insay de, di projɛkt, as a bin se, bikɔs na donor development partner, dɛn bin dɔn rayt projɛkt we wi nid fɔ go ɛmpawa women dɛn. Wi gɛt pikin dɛn we nɔ de go skul. Lɛ wi go put mɔni agens de. Dɛn yu de si bak NGOs dɛn de de, we dɛn kin gɛt sɔm ɛp. Lɛk una ɔda pipul dɛn de go, dɛn de go ɛp. So, bɔt yu de tray fɔ luk di kɔmyuniti. So wetin yu de du? Di MDAs, sometimes there is also not a link between that government and sometimes the local authority we go ebul fɔ no wetin dɛn nid na di kɔmyuniti. But knowing dɛn nid na di kɔmyuniti, sometimes again, you as the ministry on that side, yu ebul fɔ no if na ya, na grandnɔt na in de gro na ya. A gɛt agrikɔlchɔ, a gɛt di nomadic farmers we de ɔlwez gɛt prɔblɛm. Aw a go ebul fɔ gi dɛn mɔni? But it's all come down to how yu de prioritize the finance and the money, aw i de go. There is quite a lot. Lɛk di agrikɔlchɔ, yu gɛt fɔ luk usay agrikɔlchɔ de nid, ɛn dɛn na seasonal, yu tek di mɔni gi dɛn. Bɔt if yu go gi am rainy season, ɔ yu nɔ gi am witawt nɔlɛj, ɔ yu nɔ gɛt sayt we fɔ du, divɛlɔpmɛnt nɔ go go. Bɔt naw wi de luk se di risk ɛn wetin de bring awt dɛn kɔst risk dɛn, lɛ wi de avɔyd dɛn, so dat di approach we dɛn go du, dɛn go du an approach we na transforming approach instead of i de transfɔm dɛn yon needs we na personal needs than transforming, bikɔs di mɔni, i nɔ de go. Jɔs lɛk wi de yɛri aw di so-called de tɔk am. Thank you very much. Lɛ Gɔd ɛp wi lidas dɛn fɔ lɛ di economics dɛn go ebul no aw dɛn de dil wit am. Na ɛdyukeshɔn we dɛn rili nid fɔ du, na skul sɛf, aw fɔ ɛdyuket pipul dɛn, fɔ manej resources. Thank you very much. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome, yeah. A de tɔn di mayk to yu. Fayv kɔl. Yu wan ad? Wetin na yu yon tek? Fayv kɔl. Hello? Yɛs, kɔla. Yɛs, Mista Williams. 3 minit, sa. Yɛs, yɛs, Mista Triple A. Gud ivin ɛn gud ivin fɔ ɛvribɔdi we de lisin dis program. Triple A, dis bɔjɛt allocation, i jɔs tan lɛk we dɛn iv wata na dog bak, i de rɔn go bak. Dɛn minista dɛn ya, we de na dɛn instityushɔn dɛn ya, we de na dɛn ministri dɛn de, dɛn na di most kɔrɔpt pipul dɛn. A gladi we wan kɔla jɔs tɔk se di pamanɛnt sɛkritri dɛn, dɛn na di big tifman dɛn na da kɔntri de. Big, big, big tifman. Dɛn no ɔl di luphole aw fɔ tif. Sho di minista dɛn aw fɔ tif. Ɛn a kin ɔlwez se, during Pa Kabbah in tɛm, dɛn bin gɛt a very nice minister of finance. Very nice man. Very nice man. I put policy in ples. Donɔ dɛn de gladi fɔ gi mɔni, fɔ tek patnaship bikɔs ɔf da man de in ɔnɛsti. Bɔt we da man lɛf da ministri de, na da ministri nɔ si ed ɛn tel te tide. A nɔ go kɔl di man in nem, bikɔs if a kɔl am, dɛn go se, "O, yu kɔnɛktɛd to da pɔsin de, ɔ yu sabi da pɔsin." Very nice minister of finance. At one time, di man de na in ɔfis, di vays prɛsidɛnt ɔf Garba in tɛm, nɔto Bawa, go to am na in ɔfis, de go beg am mɔni. Se lɛ minista ɛp am, fɔ lɛ i gɛt mɔni na in ministri. Bɔt di man sɛf riplay ɛn tɛl am se, "Bro, na wok a de wok. Usay yu lɛ a go pul mɔni?" Jɔs imajin, we yu na vays prɛsidɛnt. Ɛn luk wetin di vays prɛsidɛnt tɔk egen. Di biznɛsman de sɔfa na di Port Jackie. Wetin di gɔvmɛnt, wat kayn mɛzhɔ we dɛn put na di Port Jackie we di biznɛsman go iz? We dɛnsɛf go gɛt liv alafia. A nɔ blem di biznɛsman. If dɛn dɔn go spɛn mɔni na di Port Jackie, dɛn fɔ pul dɛn mɔni. Na di ɔdinari man de sɔfa. Na mi se tins tranga. Tins tranga na di kɔntri. Bikɔs di biznɛsman de sɔfa. Dɛn de sɔfa. Na mi se biznɛs tin tranga na di kɔntri. Bikɔs na di ɔdinari man, di biznɛsman de pas ɔl da lɔsis we pas na di Port Jackie. Na di lo lo man na in de sɔfa fɔ go tru am. Di gɔvmɛnt na wikɛd gɔvmɛnt wi gɛt. They are wicked government. Agrikɔlchɔ say, nɔ, na say wi nɔ de wɔri bikɔs we ɔl di gɔvmɛnt fam dɛn, ɔl di gɔvmɛnt fam dɛn we dɛn bin gɛt, we SLPM bin de ɔpret, dɛn bin gɛt wan ɔlso na Waterloo de, we dɛn de plant dɛn pam kɛnɛl dɛn. We dɛn ɔl? We ɔl dɛn wan dɛn de? Ɔl nɔ de. Ɔl dɔn sɛl. Ɔl dɔn, a nɔ no wetin dɛn du ɔl dɛn wan dɛn de. So agrikɔlchɔ sɛktɔ, a nɔ no, no prɔdaktiviti nɔ de de. We di minista ɔf, jɔs gi mi 1 sɛkɔn. We di minista ɔf agrikɔlchɔ, we gɛt domino A kwalifikeshɔn, wetin yu go ɛkspɛkt? Yu go ɛkspɛkt a gud rizɔlt? Nɔ. Nɔ. Agrikɔlchɔ, i nɔ prɔdaktiv atɔl. Wi Ministry of Agriculture nɔ prɔdaktiv atɔl. Na wan ɔf di, a nɔ wan tɔk langwej we go se, yu no, a nɔ wan tɔk dɛn kayn langwej dɛn de. Dɛn nɔ prɔdaktiv atɔl. They are one of the wasteful ministry de. Yu kam bak to Ministry of Works egen. It's another wasteful ministry. Dɛn go stil de gɛt alokeshɔn fɔ di mentenans dɛn gɔvmɛnt ɔfis dɛn. Go to dɛn gɔvmɛnt ɔfis dɛn. Tɔylɛt we na tɔylɛt, wata nɔ de go de. Go de. Dɛn go stil de gɛt alokeshɔn. Di pamanɛnt sɛkritri dɛn go it da mɔni de ɔl. Aw wi go go bifo? Wi nɔ siriɔs na da kɔntri yet. Wi nɔ siriɔs. Ɛniwe, dat na mi yon kɔntribyushɔn naw. All right, thank you very much. Okay, bye-bye. Yeah. Yɛs, Ezekiel, 3 minits, sa. Thank you so much, Triple A. Senior prospective farmer. Papaya. Thank you so much. Ivin di risach we yu de du, i de gi wi aydia, i de ɛp wi. Thank you. Wi dɛfinitli want fɔ apreshiet wi vays prɛsidɛnt fɔ sɔm ɔf di tin dɛn we i dɔn rivil to insɛf. So, Mista Vays Prɛsidɛnt, na fɔ jɔs tek da infɔmeshɔn de ɛn go tɔk to ɔl di wan dɛn pan yu kabinɛt mitin egen. Lɛ una fiks sɔntin na Watakee, yu no, lɛk we Triple A bin se, na tin we wi de se, nɔto yu fɔ kam se am egen. Yu na fɔ jɔs kam tɛl wi wetin yu dɔn plan fɔ takul da ishu de. Bifo a de lɛf, mi, a want fɔ beg wi able Sylva Blyden. Very, very astute in wetin de go ɔn na di kɔntri. Yu no di sɔfrin we de apin to wi pipul dɛn. Please lend your voice to that. Lend your voice to di pipul dɛn. Dɛn nɔ gɛt vɔys. Yu de si di rɛjistreshɔn, yu de si di discrepancies we de go ɔn. Please lend your voice to that. If yu want fɔ lɛ wi kɔntinyu fɔ luk yu as di lida we yu bi, ɛn tumara, hopefully be in the helm of things, yu fɔ bigin distinguish yusɛf in da eria, especially fɔ wi pipul dɛm. Lend yu vɔys to dat. A se yu de kriet da vɔys fɔ wi pipul dɛm we dɛn de sɔfa. Even simple registration, yu de si di strɔgul we dɛn de go tru. Please lend your voice to that. Definitely certain areas we dɛn go kɔl yu nems, we pipul dɛn go kɔl yu. Nɔto ɛvri fɛt yu fɔ tek am. Way above that, please. Fɔ wi pipul dɛm we dɛn de sɔfa, lend your voice to that. So much, Triple A. Let God bless you. Wi de rut fɔ yu. Pipul dɛn de luk ɔp to yu. So please, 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 lend your voice to di pipul dɛm we dɛn de strɔgul. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yu gɛt 3 minit, sa. Lɛ a grit una fɔs o, una kabɔ kabɔ. Bɔt wi na wan tin wi kin tɔk. Wi de waka na pipul dɛn kɔntri, wi de si. Wi de si aw sɔm ɔda kɔntri dɛn de du, aw dɛn de ɛp dɛn pipul ɛn dɛn de ɛp dɛnsɛf. Bɔt Salon na di onli kɔntri we yu de si wan man de na pɔt. I nɔto kɔstɔm ɔfisa, bɔt i gɛt risit, i gɛt di sem dɔkyumɛnt we di kɔstɔm ɔfisa gɛt. I de go, i tɛl yu se na ejɛnt, i gi am di mɔni. Kwik kwik, yu kɔntena dɔn kɔmɔt. Way? Wi nɔ no. If yu go tru di rayt chanɛl, i go tek yu 1 mɔnt fɔ lɛ yu prɔpati kɔmɔt. So aw dɛn wan tɔk bɔt kɔstɔm? Mi, a nɔ wan go na dat. If dɛn no se di kɔstɔm na di prɔblɛm ɔ na di pɔt na di prɔblɛm, lɛ dɛn mek am fri pɔt. Lɛ gɔvmɛnt kɔntrol ɛn no dat at least yu nɔ kam insay wit gɔn ɔ bɔmb ɔ ɛnitin. Wans na fud yu briŋ fɔ pipul dɛm, yu gɛt rayt fɔ kam wit am. Sɔm kɔntri dɛn gɛt aksɛs we if yu gɛt satin tin we yu de briŋ, wans na fɔ kam ɛp di pipul dɛm na di kɔntri, yu nɔ de pe fɔ am, ɔ yu go pe smɔl mɔni. Gɔvmɛnt go onli rɛgyulet ɔn smɔl tin. Bɔt dɛn no wetin na di prɔblɛm. Dɛn sabi wetin na di prɔblɛm, bɔt dɛn nɔ go ɛva fiks am. Way? Bikɔs most ɔf dis pipul we de rip, we de milk di kɔntri, na dɛn put dɛn de, na dɛn famili. If yu go put yu yon famili dɔŋ, mi kam agens yu famili, tumara yu de tɔn to mi. So it's like na kɔmsi kɔmsa. We misɛf de tif, yusɛf de tif, yu nɔ fɔ tɔk, a nɔ fɔ tɔk. So aw di kɔntri go gro? Yu si, Salon biznɛs, if wi se wi de tɔk am ɛvride, mi brɔda, wi jɔs de kil wisɛf. Di pipul dɛn no aw fɔ fiks. Kɔntri we nɔ rich 7 milyɔn pipul, una nɔ ebul fɔ fid dɛm, una nɔ ebul fɔ tek kia ɔf dɛm. Una sidɔm de pan pɔynt finga, una de pan tɔk ɔl kayn tɔk. Naw una de fos pipul dɛm fɔ go rɛjista. Yɛs, way? Una wan de bak na pawa fɔ tif. Dɛn at the end of the day, di sem pipul dɛm bak, dɛn stil de sɔfa. Lɛ dɛn pati pikin dɛm we kin de kam ɛn kɔs kɔs, i fayn lɛ dɛn travul, lɛ dɛn go awtsayd, lɛ dɛn si aw ɔda pipul dɛm de liv, aw dɛn kɔntri de ɛksɛl. Una sidɔm ya ɛn una de sɔfa pas di pipul dɛm sɛf we dɛn de sɔfa. Bikɔs yu famili de na pozishɔn usay fɔ bɛtɛ, yu nɔ de bɛtɛ, bɔt yu stil de sɔpɔt dɛm. Yu put yu pati, yu put yu famili frɔnt, di kɔntri de sɔfa, dɛn yu de sɛlibret. So dɛn pipul dɛn de, mi nɔ kin west mi ɛnaji fɔ go pan dɛn kɔs kɔs ɔ dɛn plɛnti bɔku tɔk. Ɛn di ɔda tin egen we dɛn de tɔk bɔt palimɛnt, yu no, sɔmtɛm a kin tɔk, bɔt sɔm pipul dɛn nɔ kin de lisin. Salon, aw credible? A ɔlwez de aks dis kwɛstyɔn. Bikɔs na di tin dɛn we de mek Salon dɔn fel. Wi judiciary ɛn wi legislative, dɛn effective, dɛn credible? Bikɔs most ɔf dis tin ɔl we dɛn pɔlitishan de gɛt away wit so, na dɛn de kɔz am. Na dɛn de mek da kɔntri de nɔ stebul. Na dɛn de mek di kɔntri, ɔlman de put in yon lɔ, de jomp dɛn yon lɔ, bikɔs way? Dɛn de gɛt brown envelope. Bikɔs wi dɔn waka plɛnti Afrikan kɔntri dɛm, wi dɔn si aw di sistɛm de waka. Prɛsidɛnt nɔ ebul fɔ blindfold dɛm, prɛsidɛnt nɔ ebul fɔ bay dɛm, i nɔ ebul fɔ brayb dɛm, bikɔs dɛn, dɛn yon say na untouchable. Dɛn de go akɔdin to di lɔ. Bɔt wi yon kɔntri, ɔlman de du wetin i want fɔ du. I se, usay tay kaw, na de fɔ sɔvayv. So aw di kɔntri go sɔvayv? If di kaw dɔn it ɔltin, wetin di kɔntri go it? So lɛ dɛn nɔ kam ɛn tɛl wi se na di pɔt na in de kil di biznɛsman dɛm. Nɔ, na dɛn de kil di kɔntri, nɔto di pɔt de kil di biznɛsman. Bikɔs na dɛn no, ɛn na dɛn no aw fɔ rɛktifay am. Bikɔs if i bin de mɔ na dɛm, dɛn fɔ bin dɔn du di rayt tin. Yu ɔndastand? As a vice president, i gɛt a say. If i no se na dat na di ishu, i gɛt a say. In na mɛmba ɔf in pati. Na in na di vice president ɔf SLPP. I gɛt fɔ ebul stɔp ɔl dɛn tin dɛn de. Oke, sa, nɔ prɔblɛm. A tɛl una tɛnki, pa. Thank you for the opportunity. Okay. Thank you very much. Thank you, sir. Yeah. Ɛlo? Yɛs, Tolu. 3 minutes, sir. Yɛ, mi, wetin a de se, a wok na pɔt, A wok na customs also. Di prɔblɛm na Salon we mek tin dɛn de go ɔp. Lɛk ɛni gɔvmɛnt we kam, di duty free, gɔvmɛnt, pipul dɛn we gɛt influence to di gɔvmɛnt, dɛn de na kɔna. Yu no aw mɛni kɔntena dɛn we dɛn de mek duty free, we gɔvmɛnt go dɔn gi di kɔstɔm pipul dɛn, dɛn dɔn gi dɛn di tagɛt. Di onli we dɛn de gɛt da tagɛt de, afta dɛn go dɔn, sɔntɛm 5 ɔ 10% dɔn go ɔnda duty free. Di onli we dɛn de gɛt da tagɛt de pas, dɛn inkris. Na tru da we de a no se bɔku biznɛsman de sɔfa, we mek tin dɛn de go ɔp na di kɔntri. Ɛn ɛni gɔvmɛnt we kam, na di sem tin dɛn de du. Pipul dɛn we gɛt influence to di gɔvmɛnt, so dɛn go, lɛk aw da sɔmbɔdi tɔk nɔmɔ, we i go, whatever, we yu ebul mit ɔp am. If dɛn dɔn go chaj yu, yu jɔs go tɔk to am nɔmɔ. Kwik kwik, yu kɔntena dɔn kɔmɔt. Dɛn ɔlwez de. Pamanɛnt sɛkritri, na dɛn gɛt di kruk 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 sistɛm na di kɔntri. We ɛni minista, minista dɛn de chenj chenj dɛn. Dɛn dɛn de stɛdi. Na pamanɛnt sɛkritri dɛn. Ɛni minista we kam, dɛn sho yu di bad sistɛm, se na dis we yu de. Ɛn da we de, yu nɔ de ebul chenj am. Yu nɔ de chenj am. Aw Wata Ki de ɔpret di kruk we, mi a wok de. We rɛsbot kam, we dɛn want tif, if yu se yu de blɔk dɛn, if yu nɔ bi kiaful, yu de lɔs yu layf pan dat. Nɔto tin we dɛn de ple wit. Di kɔrɔpshɔn na Salon, i de de dat if yu wan go blɔk dɛn, rili rili wan blɔk dɛn, yu go lɔs yu layf biɛn dat. Di onli we we Salon go chenj, lɛk aw a de ɔlwez de ɛmfasayz pawa, pawa, pawa. Trɔst mi, if yu dɔn gɛt 24 awas layt na Salon dis naw, bɔku ɔf wi naw, so Gɔd mek yu go pas ɛn gɛt $40,000, $50,000. So Gɔd, yu go mɔs luk fɔ sɔntin ɔnlayn. Naw ɛvritin de na di intanɛt. Aw fɔ opin kɔmpni, bɔt di mejɔ tin fɔ opin kɔmpni na pawa, bikɔs yu nɔ go wan go opin pawa na Salon, di mɔni ɔl de go bak pan gas fɔ bay fyuɛl, fɔ bay fyuɛl. So if wi gɛt 24 awas layt na Salon, da pawa de, dat de, i de push wi fa. Salon go evolve, i go chenj kɔmplitli. Dis na di onli we, bɔt if wi se na di gɔvmɛnt, na di sem sistɛm. Aw dis du, na so dis ɔda wan we kam bak, na so i de du. Di onli we we dis tin ya go bi nyu to wi na pawa dɛn fɔ gi wi nɔmɔ. Ilɛk na Fritɔŋ, dɛn fɛt ad lɛ wi gɛt inɔf pawa na Salon, na Fritɔŋ. Dɛn yu go si aw Salon go chenj. Wi de go to di nɛks stɛp. Na dat nɔmɔ a se. That's all I can say. All right, thank you very much, Tolo. You're welcome. Tolo na wi las kɔla. Wɛl, wi dɔn le am na tebul tide. Wi go de fala ɔp as di ministri dɛn de go. Ɛniwan we wi yɛri se dɛn nɔ bin dɔn succumb to Auditor General, we wi no se na dɛn dɛn de dil wit. Pas wi nɔ yɛri o, wi de kam dɛn na ya. Wi de fala. Wi go de bak tumara. Yu no, tumara na stress free. Aw wi go gɛt na ya, the good old days. Wi de kam ɛn kam ɛnjɔy wisɛf.